Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei a'hneiv haic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh wuov orqc, ih hnoi mbuo lomh nzoih nyei duqv daaih buangh doic. Nor ih hnoi mbuo gengh nyei a'hneiv haic, mbuo yietv buatc naaiv wuov orqc, se maaih sai-diex nor mbuo zieqv duqv aqv, se benx haaix dauh nor ninh mbuo orqc, yie gengh nyei laengz zingh Ziouv, yie mbuo juangc norm guoqv yiem. Hnangv naaiv nor ih hnoi yie mbuo maaih buo dauh yiem England, maaih yietc dauh yiem Taiv deic hnangv nor. Taiv deic wuov bung nor nzaeng yie mbuo mv hingh oc, tov zuiz. Mv haih gorngv oc, aav dangh yietc dauh gauh henv oc, mv qaqv oc mbuo. Naaiv naaic orqc, mbuo bun diqv dien, bun sai-diex mbuo gorngv diqv dien meih mbuo nyei mbuox orqc, gorngv mbuo nyei mbuox, meih mbuox heuc haaix nyungc, se maaih nyei mbuox heuc haaix nyungc naaiv, hnangv naaiv oc, gorngv say hello. Mbuox, yie se dongh Guqv Luangh. Yie se Lai Fei. Aengx maaih dauh yiem Taiv deic wuov dauh ni. Yie se Muangx Zou oc. Mbuo zanc-zanc duqv buangh nyei nor mbuo hiuv duqv nyei orqc. Naaiv mbuo gengh nyei a'hneiv haic zipv wuov mienh muoz-doic, maaih deix yiem wuov Meiv Guoqv, maaih deix yiem wuov Zong Guoqv, Zong Guoqv tov zuiz mv gaengh maaih, mv baac wuov ndaangc hingv nor mbuo hnamv jienv maaih yiem Zong Guoqv daaih orqc. Maaih deix nor yiem wuov Taiv deic zeiz nyei, maaih camv nyei yiem wuov Jaav-Zei Guoqv. Maaih Jaav-Zei Guoqv wuov deix mienh muoz-doic camv dauh mv hiuv duqv Fu Lorng sai-diex caux wuov sai maah. Nor ih hnoi tov zuiz oc, yie heuc Fu Lorng sai-diex, sai-diex nor maaih deix gorngv, aeqv, zuqc heuc fin-saeng hnangv, sai-diex naaic benx wuov mienv nyei waac nor. Mv baac wuov gorngv daaih naaiv Ging-Sou yie heuc sai-diex nyei nor, yie naaic gaax Fu Lorng sai-diex gorngv a'hneiv bun yie heuc meih Fu Lorng sai-diex nyei fai nor, meih gorngv a'hneiv nyei nor haic. Mv baac mbuo guenx naaiv mv benx haaix nyungc lorqc, weic zuqc zinh ndaangc naaic mbuo zieqv miv ziangh hoc naaic mbuo maaih sai mienh naaiv, se gorngv m'jangc dorn naaic ninh mbuo heuc sai-diex nor maah, m'sieqv dorn heuc sai maah. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh naaic ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei sai mienh. Sai mienh liuz, liemh ninh mbuo hnyangx-jeiv fai ninh mbuo zoux gong nyei hnyangx-jeiv yietc zungv naaic puix duqv aqv, puix duqv mbuo heuc sai-diex sai maah. Weic zuqc naaiv yie jangx zuqc faix ziangh hoc mbuo daaih hnangv naaic heuc jienv ninh taux ih zanc naaiv ninh mbuo yaac guenx norm mbuox nyei lorqc, yie hnamv daaih mv benx haaix nyungc. Laengz zingh, laengz zingh muangx nor, gorngv hnangv naaic nor, mbuo hiuv oc, gorngv heuc Fu Lorng sai-diex nor, ninh se mv zeiz wuov sipv mienv ong oc. Benx Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tin-Hungh nyei douc waac nyei mienh. Tin-Hungh nyei ong nor maah. Naaiv liuz oc, aav dangh nor mbuo duqv haiz Fu Lorng sai-diex gorngv deix wuov Ziouv nyei waac bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv, duqv haiz ninh dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv aengx dongh yaac oix naaic waac se maah oc, Fu Lorng sai-diex mbuo maaih waac naaic camv gorx, maaih haaix dauh oix hiuv duqv haaix nyungc nor gunv fiev daaih oc, fiev daaih naaic nor daaih nor mbuo, ninh mbuo dau nzengc, joux-joux waac meih oix dau nzengc liuz, dongh wuov yie oix jiez gorn naaic Fu Lorng sai-diex naaic oix, yie naaic gaax muangx gorngv se oix muangx hiuv duqv Fu Lorng sai-diex se maah longx nyei. Nor naaic gaax gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov meih jangx duqv longx jiex ninh mbuo njaaux meih wuov oc, fai maaih haaix nyungc dongh wuov meih haiz oix taan deix bun mienh muoz-doic. Dongh wuov muangx gorngv nyei ziangh hoc oc, mienh muoz-doic se gorngv mbuo jangx duqv oc, kungx laanh mienh muoz-doic, paav leiz mienh muoz-doic naaiv kungx mienh muoz-doic mbuo jangx duqv Fu Lorng sai-diex caux se maah mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo jangx duqv gorngv, o, ninh mbuo zoux haaix nyungc bun meih mbuo fai meih mbuo jangx duqv longx haic nyei wuov oc, jauv wuov nor, fiev daaih naaiv aav dangh oc, bun wuov muangx tengx doqc cuotv. Mv baac ih zanc bun muangx gorngv deix oc, mv baac da'yie gorngv deix nyei weic zuqc yie maaih camv nyungc hnangv haaix ninh mbuo nyei oc, camv nyungc. Se gorngv saauv duqv nzengc nor, mv haih saauv nzengc aqv. Se gorngv haih bieqc gu'nyuoz duqv nor, yie zungv oix mingh camv jienv se maah. Yie ganh faix nyei ziangh hoc naaic, nziex duqv i buo hnyangx nyei ziangh hoc naaic, yie buatc ninh mbuo i hmuangv yangh yinh naaic, ninh mbuo yietc ziangh duqv hlo oc, yaac hlang liuz ninh mbuo nyiex jienv mbuoqc naaic ndaauv nyei, nyei nyoi nyei nyatv nyei, mingh baac korng laan. Se gorngv yiem korng laan mienh mbuo hiuv nyei oc, ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo bungx nangx, bungx ndau wuov heuc salai mv baac nangh wuov benx fangx daic. Bungx liuz ninh mbuo njaaux gorngv naaiv jangx ndaauv, naaiv heuc haaix nyungc, naaiv heuc haaix nyungc liuz ninh mbuo gorngv taux gorngv maaih dauh zeix mv deix yietc zungv ga'naaiv, kungx jangx duqv diqv dien norm dorngx. Nqa'haav nor yie mbuo aengx suiv mingh wuov jiex mbong oc, yie mbuo biaux suiv deic-bung mingh faaux jiex mbong. Ninh mbuo aengx nyiex jienv ga'naaiv, nyiex jienv mbuoqc hlo gorx, ninh mbuo Da'faanh yie buatc mienh hlang nyei ndaauv nyei nyeiz jienv ga'naaiv daaih lorqc, yie hiuv gorngv benx bun lorh se diex mbuo, maaih dauh aiv maaih dauh hlang nyei. Yietv taux naaiv ninh mingh dingh jienv yietc norm biauv liuz, ninh njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh koi fangx bun mbuo mangc jienv mingh. Liuz ninh aengx koi norm, yie jangx duqv maaih yietc norm fangx se, koi fangx naaic maaih yietc dauh mienh naaiv, ninh nyiex ga'naaiv, ninh nyiex ga'naaiv ninh beiv gorngv benx zuiz, ninh mv zeiz nyiex nqa'haav maengx, ninh nyiex nza'hmien maengx. Mbuo mienh nyei fangx zeiv zinh naaic waaic fangx ninh aqv, da'gangx zoux liuz, ninh gorngv taux zuiz se hnangv nor, ninh njaaux taux zuiz nyei jauv orqc liuz, gorngv taux aengx maaih dauh Ziouv daaih njoux mbuo. Liuz nqa'haav yietv hlo deix daaih liuz nor, buatc ninh mbuo zanc-zanc mingh njaaux jiu-baang. Yie jangx zuqc maaih yietc nzunc, mv zeiz yietc nzunc lorqc, yie caux ninh mbuo juangc gong jiex nyei. Ninh mbuo mingh heuc ndau wuov mienh zoux leiz-baaix naaic, maaih deix mienh buov jienv in aax nzengc mv jiez sin, laengz lungh duih mbiungc oc. Yie se gorngv hnangv douc hnoi naaiv duih mbiungc naaic nzaeh nzaeh nyei, dungh nqaiv ndaetv ndaetv nyei nor laangh horngc naaic. Ninh mbuo daapc jienv hepc mba'ndaetv hnangv nor comx jienv mingh aqv. Comx jienv mingh mbuo daaih zuqc gan jienv ninh mbuo nqa'haav nqaang mingh, mingh taux ninh mbuo mingh taux heuc, jiez sin oc, mingh zoux leiz-baaix oc, mbuo mingh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo hnangv nor yietc buonc yietc buonc hnangv nor heuc jienv mingh. Liuz naaic ninh zanc-zanc, sai-maac zanc-zanc gorngv joux waac se, Muangx sou, meih hiuv fai Tin-Hungh hnamv haic meih? Naaiv ninh gengh gorngv mangc haic oc. Liuz nor nqa'haav juangc gong nyei ziangh hoc ninh zanc-zanc gorngv joux waac liuz nor ninh aengx njaaux teix gorngv taux hnangv jangx benx ndau wuov ndie-sai mueic nyei jauv aqv. Ninh njaaux taux mbuo zuqc nyanc ndie, zuqc goux mangc mbuo ganh hnangv nor. Liuz se gorngv maaih gu'nguaaz mbuo zuqc hnangv deix nor goux mbuo nyei sin zaangc, gu'nguaaz mbuo zuqc hnangv haaix nor dorh. Ninh gorngv camv nyei oc. Liuz nor yie haaix zanc mv baac yietc joux waac dongh wuov, zanc-zanc gorngv se, Meih hiuv fai Tin-Hungh hnamv haic meih? Yesu weic meih daic meih hiuv nyei fai? Liuz nor maaih deix ziangh hoc naaic, mbuo caux ninh mingh haaix ndau naaic, Janx daaih caux ninh gorngv waac, mv baac ninh mv gorngv Janx waac, ninh la'kuqv mingh, ninh laaic zoux Janx benx mienh, se maaiz se hnangv nor. Hnamv haic mienh, hnamv mienh. Hnamv mienh daaih caux Janx, mv baac ninh gorngv mienh waac lauh, gorngv duqv Janx zuqc hingv mangc jienv naaic ninh gorngv nyungc orv naaic, o, tov zuiz meih mv zeiz mienh hnangv naaic nyei. Yie buatc ninh hnamv haic mienh oc. Nor gengh maaih noic haic hnangv nor. Yie naaiv yie gorngv diqv dien bun mbuo hnangv nor duqv haiz hnangv oc. O, laengz zingh muangx gorngv. Yie ganh naaiv yie jangx zuqc oc, yiem Taiv deic nor maaih ziex nyungc nyei, dongh wuov yie jangx duqv Fu Lorng Sai-Diex mbuo caux sai-maac mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo mingh zunh kuv fienx, mingh bueix wuov sai-maac mbuo biauv, Fu Lorng Sai-Diex nyei biauv oc. Yie hnangv ninh nyei gu'nguaaz sieqv, ninh mbuo goux duqv yietc longx gau, yie bueix naaiv yie daaih haiz zoux siqv bun ninh mbuo lorz sai-maac. Liuz aac, nyanc hnaangx aqv loh, naaiv nor, liuz yie aengx jangx duqv yie mbuo mingh ผลิตหลัง, mingh taux zoux haaix nyungc yie jangx duqv yietc nyungc, haaix dauh daaih buatc yie mbuo jangx duqv. Mv baac mingh ผลิตหลัง naaic yiem mbong oc, faaux deix mbong hlang, hlang deix nyei nor, Fu Lorng Sai-Diex naaic ninh mv maaih domh cie, ninh kungx longc wuov, mbuo heuc wuov cie ndortv, dongh wuov hlang wuov nyungc oc. Ai yie naaiv dangh naaiv Fu Lorng Sai-Diex zaux nor, caaiv jienv ndau mi'aqv, zuqc longc hlang wuov nyungc wuov ga'jangv horpc. Fu Lorng Sai-Diex longc hlang nyei naaiv, sai-maac gamh nziex yie zueiz nqa'haav naaiv ndorpc naaiv, sai-maac bun yie zueiz mbu'ndongx. Nduov hnamv yie bun yie zueiz jienv mbu'ndongx. Sai-maac zueiz nqa'haav liuz faaux mbong faaux faaux gau naaiv cie mingh duqv naaiv yie mbuo i dauh m'sieqv dorn naaiv hniev nyei. Cie mingh, sai-maac gorngv, Ov, liuz aac, yie zuqc njiec aqv. Mv baac meih naaiv gunv zueiz jienv oc. Nor yie gorngv, Ov, naaiv Fu Lorng Sai-Diex tor jienv daaih njien-youh nyei, caux jienv Fu Lorng Sai-Diex mingh, mv baac sai-maac daaih hae hae nyei tiux gan jienv mingh. Mv baac dongh norm ziangh hoc naaic yie zungv mv jangx. Dongh naaic naaic yaac hnangv mbuo gorngv เห็นแก่ตัว fai jangx taux mbuo ganh hnangv naaic, mbuo zungv wuov haiz njien-youh gau hnangv naaic. Dongh naaic yaac lunx deix yie oc, naaiv hngongx haic. Naaiv ih zanc jangx taux, ih zanc jangx taux naaiv haic nyei gau, yie horpc zuqc naaic lunx nyei naaiv 20 deix hnyangx naaiv oc, mbuo haih tiux nyei, bun zuqc za'gengh bun sai-maac zuqc tiux gan jienv Fu Lorng Sai-Diex cie mingh. Naaiv yie buatc gorngv sai-maac gengh nyei hnamv haic naaiv nyungc hnamv. Liuz yie buatc Fu Lorng Sai-Diex caux sai-maac naaic ninh mbuo maiv daan gorngv dorh wuov daaih njaaux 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 mbuo, mv baac ninh dorh maengc daaih njaaux, ninh dorh hnamv nyei jauv daaih njaaux. Naaiv yie jangx zuqc Fu Lorng Sai-Diex gorngv, yie gorngv, Meih yiem haaix daaih? Yiem England. Yie gorngv, England naaic haaix ndau oc? Ninh gorngv, England naaic hiuv nyei, tin-dorngh guoqv nyei guoqv aeqv. Jangx duqv nyei, Fu Lorng Sai-Diex jangx duqv nyei lorqc. Yie gorngv, O, naaic faaux mingh yiem nyei niaa nor. Mv baac yie gorngv nziaauc hnangv, mv baac guaix gorngv nziaauc, mv baac ih zanc daaih yiem jienv ni, daaih yiem jienv zanc Fu Lorng Sai-Diex mbuo, yie mbuo ih zanc maaih baengc daaih nor, yie mbuo mv duqv mingh buangh, mv baac Haaix zanc mingh buangh o, se maah, zoux lai-hnaangx kuv gau, zoux wuov naaiv janx-njien-njien nyei lai-hnaangx yie mv haih zoux nor. Zoux ndaangc ninh zoux wuov, da'maac haih zoux sung nyei dorngh kuv haic oc. Nyanc liuz jaang jorm, kuh yiem benx COVID naaiv nyanc horpc haic. Ih zanc jangx ganh mbuo, jangx ganh mbuo mv baac yiem lengh mv go naaiv oc, dinh hnoi naaiv ziangx naaiv mingh lorz. O, naaiv maaih haaix dauh maaih nyei fai muangx buatc maaih haaix dauh fiev? Gorngv buatc haaix dauh yaac mangc, mv buatc maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc nyei, ninh mbuo daaih mv haih nor mv bei lorqc. Hnangv naaic mangc jienv oc. Ok, hnangv naaic naaiv caux Fu-Lorng Sai-Diex caux Sai Maac gorngv oc, zanc naaiv oc naaiv, mbuo naaiv oc naaiv mbuo hiuv nyei oc, Fu-Lorng Sai-Diex caux Sai Maac ninh mbuo maaih mienh nyei mbuox, ninh mbuo zien-zien naaiv ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei mbuox nyei nor, mv baac wuov Sai Maac nyei mbuox naaiv heuc Lai Fei nor oc. Nor yie naaic gaax gorngv haaix dauh tengx wuov Sai Maac cuotv naaiv mbuox heuc Lai Fei naaiv. Ong-Cing yiem Loz-Laangc tengx nyei. Ong-Cing, Guei-Cing wuov. Guei-Cing oc, mbuo nyei daauh dauh ong dongh wuov sienx Tin-Hungh wuov, hnangv mbuo nyei Iu-Mienh nyei Apc^laa^ham ong nor nyei dauh ong aac. Ong-Cing, Ong-Cing cengx wuov Sai Maac cuotv mbuox heuc Lai Fei. Da'fih hnangv nyei haic, fih hnangv hnangv Fu-Lorng Sai-Diex mv baac Ong-Cing cengx cuotv. Ninh tengx yie mbuo cuotv mbuox. Naaiv tengx Fu-Lorng Sai-Diex cuotv mbuox heuc Fu-Luang naaic, yietv zinh ndaangc naaic yie haiz Fu-Luang naaic yie kungx hnamv taux wuov luangh, dongh wuov pambo dueiv nyei luangh aqv. Mv baac mv hiuv duqv Fu-Lorng Sai-Diex, wuov Ong-Cing tengx Fu-Lorng Sai-Diex cuotv naaiv norm mbuox heuc Fu-Luang naaic. Fu-Luang hiuv nyei fai maaih haaix nyungc a'leiz fai Fu-Lorng Sai-Diex a'hneiv norm mbuox nyei fai? Wuov zanc yie mv hiuv, mv baac nqa'haav yie naaic gaax mienh, luangh maaih haaix nyungc a'leiz, ninh mbuo yaac gorngv hnangv meih gorngv nor, maaih miev se yangh naaiv yangh louc jienv mingh go nyei ndaauv nyei benx luangh. Hnangv naaic yie buatc horpc nyei lorqc, heuc Fu-Lorng Sai-Diex se Fu-Lorng ndaauv nyei ni. Ninh mbuo yietc dauh kuv fienx fai ninh mbuo mingh tengx mienh camv norm dorngx aqv, louc gan jienv mbuo mienh laangz mingh naaiv baac yaauc nyei lorqc. Mv baac yiem Ziepc Guoqv nyei mienh muoz-doic nor mv hiuv duqv Fu-Lorng Sai-Diex caux Lai Fei Sai Maac, mv baac mbuo hiuv duqv Ong-Cing se Fu-Cing dongh waac. Meih mbuo muangx waac liuz, mbuo muangx ninh zingh ginx waac liuz, mbuo sienx wuov dauh se dongh wuov dauh ong aqv, tengx ninh mbuo cuotv mbuox. Zuqc zinh ndaangc se haaix dauh mingh norm laangz nor, haaix dauh yaac hiuv duqv Ong-Cing nyei nyuoqc, Fu-Cing naaic haaix dauh yaac hiuv nyei. Ninh benx dauh dauh ong dongh sienx Yesu nyei mienh. Laengz zingh muangx. Naaiv yie tov naaic wuov Sai Maac orqc, meih mbuo maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor heuc? Yie maaih buo dauh fu'jueiv. Da'yietv se Meix Luonh, da'nyeic Naaic Luonh, aengx da'faam Gauh Luonh. Gauh Luonh benx dorn-laai. Longx haic nyei orqc, aengx maaih buo dauh, maaih buo luangh aengx gapv jienv naaic aengx gauh mingh gauh go nyei haic. Longx haic nyei naaiv, nzunc hnoi tov naaic Fu-Lorng Sai-Diex oc. Naaic gaax Fu-Lorng Sai-Diex gorngv wuov, meih mbuo zoux gong caux mbuo Iu-Mienh wuov orqc, mbuo yiem haaix hnyangx jiez gorn zoux gong caux mbuo Iu-Mienh zoux taux haaix hnyangx? 1967 wuov hnyangx. Aengx zoux taux haaix hnyangx dingh gong? Naaiv Fu-Lorng Sai-Diex mbuo jiez gorn zoux 1967 naaiv gengh lauh nyei naaiv. Yie ndongc naaiv gox yie zungv gengh yungz. Mv baac gengh naaiv gengh mv dungx naaic gorngv yie ziex hnyangx. Naaiv gengh yie lauh gorx, hnangv naaiv orqc, liuz dingh gong yiem hnyangx 2006 nor, hnangv naaic nor funx daaih gaax Fu-Lorng Sai-Diex mbuo zoux gong caux mbuo Iu-Mienh duqv mbu'ziex hnyangx yiem Taiv deic aqv. Ziepc lengh deix. 43 hnyangx. 43 hnyangx. O, gengh nyei lauh haic nyei. Nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haiz Fu^lon^saa^die gorngv waaic fai mv haiz oc. Dongh Fu^lon^saa^die gorngv nor zuqc nauc diqv dien oc nor. Naaiv, hnangv naaiv oc, liuz wuov, mv nzunc yaac naaic, weic zuqc wuov Fu^lon^saa^die caux Saa^maa^aa nyei dau yaac mv fih hnangv nor naaic, wuov Fu^lon^saa^die ndaangc liuz aengx naaic Saa^maa^aa oc gorngv se wuov, weic haaix diuc meih mbuo mingh Taiv deic yaac mingh fu-sux caux mbuo Iu-Mienh? Naaiv se aqc duqv gorngv deix oc, weic zuqc se hnangv yie mbuo i dauh hiuv dingc Tin-Hungh oix paaiv yie mbuo cuotv mingh guoqv orqc. Mv baac yie ganh yie mingh hoqc Ging-Sou yiem horqc dorngh orqc, Ging-Sou nyei horqc. Yiem wuov yie corc mv hiuv duqv Tin-Hungh oix paaiv yie mingh haaix norm guoqv, haaix fingx mienh orqc. Mv baac zoux gau yie zanc-zanc daux gaux, tov Tin-Hungh zoux hnangv koi jauv bun yie hiuv duqv yie oix zuqc mingh haaix norm guoqv caux haaix nyungc mienh zoux gong orqc. Yaac manc-manc nqa'haav yie hiuv duqv oix zuqc mingh Janx-Taiv deic. Mv baac Janx-Taiv deic se kungx maaih Janx-Taiv. Wuov zanc yie mv baac nangc hiuv duqv yaac maaih sie fingx mienh yaac fingx Janx fingx mienh yiem wuov norm guoqv orqc. Mv baac manc-manc nqa'haav yie zanc-zanc duqv yietc dauh missionary nyei fienx, ninh yaac gorngv taux meih mbuo mienh. Yaac manc-manc yiem hnyouv yie hiuv dingc Tin-Hungh oix paaiv yie ganh mingh tengx mienh, Iu-Mienh wuov nyungc. O, laengz zingh oc, Fu^lon^saa^die nor, hnangv naaiv oc, hnangv naaic oc, mbuo tov naaic Saa^maa^aa oc gorngv oc, weic haaix diuc mingh Taiv deic yaac fu-sux caux mbuo Iu-Mienh oc. Yie gauh lunx kuv lungh camv dongh wuov zanc Yesu paaiv yie mingh. Dongh wuov zanc yie duqv 6 hnyangx, yie mingh leiz-baaix taangh zoux leiz-baaix. Zunh douz wuov dauh mienh gorngv, koi I^saa^yaa 6 zaang 8 yiemc, I^saa^yaa gorngv, Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie yiem hnyouv gu'nyuoz dau, Ziouv aah! Yie yiem naaiv oc. Paaiv yie mingh. Yie liemh zeih hiuv dingc Tin-Hungh caux yie gorngv waac, paaiv yie cuotv mingh ganh norm guoqv fu-sux ninh. Haaix norm guoqv yie maiv hiuv. Janx-Kaeqv deic-bung mv bei, Janx-Taiv deic-bung mv bei. Liuz nor, Saa^maa^aa mingh hnangv naaic mv gaengh hiuv. Liuz nor nqa'haav hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv mingh Taiv deic? Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo mv kang bun haengh doh, missionary, bun ninh mbuo cuotv nzengc. Hnangv nor, Tin-Hungh guanh wuov dauh gaengh. Tin-Hungh guanh aeqv, Tin-Hungh guanh wuov gaengh. Aengx wuov norm gaengh, aengx yie hiuv duqv maaih deix Janx-Kaeqv yiem Janx-Taiv deic-bung. Aengx yie mbuo nyei wuic, ninh mbuo mv fungc zoux ninh mbuo cuotv Janx-Kaeqv deic-bung deix, yie mbuo nyei wuic nyei mienh bieqc Janx-Taiv deic-bung lorz mienv, lorz Janx-Aqv, lorz sie fingx mienh. Hnangv nor, yie hnamv daaih, Tin-Hungh oix yie mingh caux ninh mbuo, caux Iu-Mienh yiem. Aengx yie mbuo maaih yie mbuo nyei wuic nyei sou gorngv taux ong-cing ninh sienx yiem loz-laangz. Ninh buoqv in duqv 30 hnyangx mv baac ninh guangc in nduqc duqv weic ninh sienx Yesu. Yie Yie nyei maa caux yie, yie mbuo tengx ninh daux gaux. Ong-cing yiem loz-laangz naaic se yiem wuov jiex la'sipv laangz. Da'faanh yie gorngv loz-laangz se benx la'sipv laangz fai nqa'haav maaih deix gorngv heuc Yesu laangz, se dongh wuov norm laangz, la'sipv laangz. Ong-cing nyei laangz. Naaiv mbuo haiz naaiv gorngv jangx nor, Fu^lon^si^die mbuo jiez gorn yaac hiuv gorngv Ziouv oix dorh Fu^lon^si^die mbuo mingh haaix bung, se maaih oix mingh jaax-kaeqv Ziouv yaac guon gaengh, liuz zanc mingh Taiv deic hnangv naaiv orqc. Nor hnangv Apc^laa^ham nor, Ziouv Tin-Hungh heuc naaic, Ziouv mv mbuox gorngv mingh Taiv deic oc, caux mienh zoux oc, mv baac mbuo manc-manc mingh orqc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh dorh yietc kangv yietc kangv yaac gengh laengz zingh Ziouv haic. Nor naaic se maaih ndaangc orqc gorngv wuov, ndaangc dongh wuov se maaih meih mingh Taiv deic naaic, meih zoux haaix nyungc gong fai? Yie yiem Hungary Guoqv, yie hoqc zoux baengc, zoux jiex sai muic, nyei hnyangx, aengx yaac hoqc tengx mienh yungz gu'nguaaz. Yie taux meih mbuo yiem Nongx Waen Laangz, jiex liemh zeih jiez gorn zoux gong. Mienh oix lorz yie weic ninh mbuo butv baengc, maaih ziex nyungc baengc. Aengx lungh hnoi nzanc, lungh muonz nzanc, mienh daaih heuc, se gorngv ninh mbuo lungh muonz nzanc oix yungz gu'nguaaz yiem fungx zoux, oix zuqc mingh tengx ninh mbuo. Yie jangx zuqc aengx yie hnamv maiv deix mienh ih hnoi muangx yie nyei waac, yie mingh Namh Mborh Laangz tengx dauh mienh yungz gu'nguaaz, ninh sung gu'nguaaz. Se maaih kuv jangx dongh wuov orqc, fu-sux Ziouv naaic se maaih meih gong nyei hoqc zoux benx deix sai muic nor, gaax Ziouv Tin-Hungh heuc mingh fu-sux Ziouv. Nor dongh wuov mbuo naaic Fu^lon^si^die nor, tov naaic muangx orqc, maaih haaix dauh fiev haaix nyungc fai haaix nor fai? Yie mangc naaiv naaic yietc zungv mienh mangc hnangv, maiv dauh gorngv waac, zengc nyei ziangh horngh gorngv mangc hnangv. Hnangv naaic, hnangv naaic, gorngv kaeqv maaih nyei naaiv, maaih deix gorngv fatv fangx gorngv maaih hnangv nor nyei, maaih naaiv mangc. Orqc, naaiv yie, orqc, hnangv naaic nor, mv buatc naaiv, mbuo yie mbuo lorz mv duqv. Yie mbuo tengx mangc duqv nyei. Naaiv hnangv naaic orqc, naaic wuov Fu^lon^si^die orqc, ndaangc dongh wuov Fu^lon^si^die mingh hoqc Ging-Sou fai mingh zoux gong caux mbuo Iu-Mienh yiem Taiv deic naaic, yiem wuov England orqc, Fu^lon^si^die hoqc zoux haaix nyungc, hoqc cuotv daaih orqc, liuz zoux haaix nyungc gong ndaangc fai? Mienh waac hnangv nor yie mv hiuv duqv, mv baac Janx-Taiv waac se hoqc เป็นเกษตร wuov nyungc, se hoqc eix orqc, mingh มหาวิทยาลัย hoqc deic, zoux deic nyei mienh wuov nyungc. Zuangx ga'naaiv, zuangx gaeng-zuangx nyei mienh zoux liangx zoux ndeic la'haaix, hnangv deix nor zuangx zoux nyim lo haaix, zoux buonv la'haaix. Se gorngv mbuo gorngv hoqc zoux ndeic naaic, mbuo mienh gorngv, Aeqv, zuqc hnyouv hoqc, zuqc hnyouv naaic, ndaam jienv pong, ndaam jienv pong jun duqv nor, mv baac zien-zien nor hoqc camv nyei, oix ndau nyei jauv. Hnangv nor naaiv gengh nyei ndau hoqc zuangx lai, ih zanc fu'jueiv maaih hoqc camv nyei. Deix ninh hoqc naaic zoux deix jauv, mv baac yie buatc ninh maaih buoz dauh haic, ninh zoux dieh zoux dangx la'haaix zoux duqv wuonv, ih zanc ninh dieh dangx yiem jienv nyei, ninh ganh zoux faang dapv ga'naaiv, dapv zou la'haaix. Ninh aengx nzuonx daaih ninh zoux biauv nzueic gau, mingh wuov ninh biauv gengh nzueic gau, ninh buoz dauh camv gau. Hnangv naaic orqc. Mv baac nqa'haav nor, hoqc orqc, hoqc zoux ndeic, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv longc, mv mbuox Fu^lon^si^die mingh zoux ndeic naaiv, zuqc mingh jun tengx Ziouv, jun Ziouv nyei ndeic. Mingh haaix Ziouv nyei nyim, mingh haaix Ziouv nyei nyim orqc, kuv fienx nyei nyim, nqa'haav mingh biux gaengh wuov lingh wuonh nyei gaeng-zuangx. Naaic, naaiv gengh nyei longx haic orqc nor. Dongh yie aengx oix naaic Sa'maah Ndaangc oc, gorngv se wuov dongh wuov mbuo yiem wuov Taiv deic nyei ziangh hoc naaic, maaih haaix nyungc dongh haaix Sa'maah haiz aqc jiex bun Sa'maah kouv jiex. Gunv gorngv oc, mv gamh nziex, yie mbuo muangx duqv nyei. Gorngv mbui nyei, gorngv mbui nyei. Fai nyei ziangh hoc yie nyei yangh yinh waac maiv koi junh. Maiv nangc junh. Wuov Sa'maah maiv nangc junh. Dongh yie hoqc sou, yie hoqc Faac Guoqv nyei waac, yaac hoqc maiv duqv, yaac hoqc Latin waac, hoqc maiv mingh. Yie gamh nziex yie hoqc maiv duqv Iu-Mienh waac, mv baac Tin-Hungh taaih yie mingh taux meih mbuo ni. Ih hmuangv hoqc jienv Taiv zaangc ndaangc aqc nyei, mv baac yie hoqc duqv aqv. Caux nongx weinc laangc yie mbuo hnoi-hnoi muangx tape, ganh tape gorngv mengh nyei waac. Yietc nyungc zeiv, ong maiv fu'ziex dauh fu'jueiv. Yie mbuo hoqc i norm ziangh hoc haih gorngv duqv junh nyei. Sa'maah, naaiv muangx gunv mangc jiex gorngv mienh muoz-doic fiev nyei nor, mbuox yie bun qangx meih gorngv oc. Nor Sa'maah haih aqc jiex se waaic nyei jauv nor oc. Nor yie ganh yie bieqc hnyouv nyei, yie waac naaic yie gengh aqc nyei, yie hoqc mienh waac yaac aqc, hoqc English aeqv, za'nyei yie aqc nyei nor oc. Mv baac hnangv Sa'maah gorngv oc, mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh qaqv mbuo haih zoux duqv nyei, mv zeiz gorngv mbuo zingh nyeic. Hnangv nor nor, mv baac lai-hnaangx nor Sa'maah haiz hnangv nor nyanc taux mbou dueiv, nyanc banh ziu nor hnangv nor fai? Mbuo nyei lai-hnaangx, mbuo nyei lai-hnaangx. Banh ziu yie mv nangc oix nyanc. Dongh wuov zanc yie mbuo yiem Sienh Lorz hoqc Janx-Taiv zaangc, yie mbuo baengc bun yie mbuo nyei ga'sie mun, amoebic dysentery, yie hnamv meih mbuo mv maaih waac gorngv fei. Mv baac bun ga'sie louc mun, mun, mun hnangv naaic, nyanc banh ziu, maiv haih lorqc. Mv baac nyanc hnaangx naaic, nyanc duqv nyei haaix nyanc hnaangx aqv. Mbuo zuqc yiem naaiv kungx nyanc njuov, ninh mbuo nyanc hnaangx aqv. Mingh taux Taiv deic nyanc hnaangx, mv baac hnangv haaix nyungc yaac duqv. Iu-Mienh nyei hnaangx, yie mbuo yaac bun mienh yiem naaiv yaac daaih leiz-baaix hnoi, yie mbuo tov deix dorh leiz-baaix nyei mienh daaih caux yie mbuo nyanc hnaangx. Yie mbuo hnaangx, za'gengh se Janx-Taiv nyei hnaangx wuov nyungc. Mbuo nyanc Janx-Taiv nyei hnaangx aqv. Yie hiuv bieqc hnyouv aqv. Naaiv yie hlo yiem Janx-Taiv nyei aqv, mbuo gauh oix Janx-Taiv nyei hnaangx nor maah. Nyungc Fu^lon^se Diex ni, dongh wuov Fu^lon^se Diex meih yiem Taiv deic maaih haaix nyungc aqc jiex bun meih? Maaih haaix nyungc aqc hnangv? Yie lungh ndorm jiez sin daaih, yie oix nyanc yangh yinh nyei hnaangx. Maaih mienh nyei hnaangx wuov zanc, mv baac manc-manc nqa'haav yie guei aqv, nyanc duqv nyei. Naaiv se yietc. Mv baac yie caux yie nyei sieqv dorn lamh deix feix hnangv nyei waac se gauh aqc jiex oc. Yie mbuo manc-manc hoqc, manc-manc haih hiuv oc, manc-manc haih gorngv, mv baac naaiv se maiv zeiz hungh haic, oix zuqc longc ziangh hoc camv deix cingx daaih haih gorngv duqv mengh. Laengz zingh lorqc. Yie mbuo nyei waac mv junv nyei aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv wuov, gorngv nyei waac se maaih gorngv oc, gorngv nyei waac nor, mbuo mienh waac naaiv haih aqc duqv gorngv, mv baac hietc nyungc dongh Fu^lon^se Diex mbuo maaih se maaih hnamv. Hnangv naaiv oc, hnamv nyei waac, joux waac naaiv gengh nyei hlo haic. Nor, Nor muangx meih pan mangc longx deix, buatc maaih ziex dauh fiev daaih mbuox yie gorngv maaih ziex nyungc nyei ninh mbuo fiev naaiv, fai meih pan mangc longx deix fai haaix nor fai, dangh naaiv mv zeiz naaiv yietv mangc naaiv nyei waac naaic dingx laaih se tov sueih. Meih gunv pan mangc oc. Wuov maaih mienh fiev daaih mbuox yie gorngv se maaih camv dauh fiev nyei nor hnangv naaic. Nor hnangv naaic oc, mbuo hiuv nyei oc, gorngv se Fu^lon^si^die mbuo haiz waac aqv haic nor oc. Liuz ih zanc nzuonx England daaih aqv, lauh aqv oc, nzuonx daaih duqv 10 lengh hnyangx naaiv oc. Nor ih zanc Fu^lon^si^die se maaih meih mbuo zoux haaix nyungc fai nor hnangv naaic, naaic se maaih ndaangc oc, lady first nor, nor gorngv sieqv dorn ndaangc. Daaih duqv 14 hnyangx mi'aqv. 14 hnyangx. Yie mbuo yiem naaiv maaih biauv yiem yietc norm laangz, yiem Koiv-Hlen. Yie mbuo haih yangh jauv nitv faqv faaux Koiv-Hlen. Yie mbuo norm-norm hlaax cuotv mingh, yie la'kuqv gorngv, naaiv norm laangz maaih leiz maiv goux 1400 laanh mienh. Mienh gauh camv mv sienx Yesu. Yie mbuo norm-norm hlaax cuotv mingh laangz, cuotv laangz, zeiz nyei, caux mienh caangh laangh nyei, caux ninh mbuo nziaaux gorngv waac, yaac bun kuaaiv kuv fienx nyei sou Janx-Taiv, Janx-Taiv heuc หนังสือพิมพ์. Naaiv kuaaiv sou gorngv taux Yesu nyei kuv fienx. Aengx hlang deix dien ga'jai ga'laaix duqv ใบปลิว naaiv Fu^lon^si^die gorngv se หนังสือพิมพ์ aengx bouh hlang deix dien lorqc, se maaih bouh hlang deix. High up, high up, aengx hlo nyei naaiv, laengz zingh. Naaiv se gorngv kuv fienx, good news nor, benx หนังสือพิมพ์. Nor ga'jang naaiv se maaih, Bristol, gorngv taux ziex nyungc nyei, laengz zingh oc. Naaiv ga'jang yie mbuox Fu^lon^si^die mbuo gorngv naaic ใบปลิว hnangv nor, Fu^lon^si^die gorngv maiv zeiz, hlo gau aqv. Gorngv mengh baeqc, yie gorngv hnangv naaic daaih bun yie mbuo mangc gaax. Naaiv hiuv duqv wuov se maaih mbuo yiem nyei dorngx mienh butv zoih haic oc, wuov English Janx naaic butv zoih nyei dorngx naaic, ninh gengh nyei aqc duqv sienx Ziouv haic dongh wuov dorngx dongh wuov lengc jeiv nyei dongh wuov mienh gox mienh yiem wuov oc. Hnangv Fu^lon^si^die wuov mbuo butv zoih ganh mbuo yiem norm dorngx aqv. Mbuo butv zoih yiem tin-dorngh, butv zoih yiem tin-dorngh. Naaiv gorngv heuc yie mangc naaiv nor, maaih deix mienh nzengc camv gorngv laengz zingh ndau wuov, se diex mbuo i hmuangv dongh wuov caux mbuo mienh zoux gong yietc dauh kuv fienx daaih bun mbuo mienh liuz, ninh mbuo gorngv mbuo hoqc duqv mienh waac ndongc naaiv weic yaauc aqv. Ninh mbuo zungv hoqc mv haih gorngv yangh yinh waac nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hoqc yangh yinh waac mv baac aqc haic. Liuz aengx maaih dauh ninh naaic gaax, se diex mbuo se maaih mbuo jangx duqv Ndin Kem Laangz nyei fai nor? Ndin Kem Laangz yiem Korng Laan wuov jiex mbong wuov. Maaih camv dauh se yiem Ndin Kem Laangz. Meih mbuo yangh jauv mingh dorh ninh mbuo, ninh mbuo yaac jangx duqv nyei. Ninh mbuo gorngv a'hneiv haic, laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Laengz zingh muangx aqv. Naaiv ninh mbuo maaih camv dauh gorngv oc, laengz zingh Fu^lon^si^die mbuo nor. Mbuo gorngv taux wuov Fu^lon^si^die mbuo nyei laangz, butv zoih nyei laangz, weic zuqc wuov mienh gox mienh dingh gong oc. Naaiv, hnangv naaic nor aqc duqv nyei, sienx Ziouv nyei hnangv nor, mv baac Fu^lon^si^die mbuo mv namx hnyouv daaih, maiv gunv yangh jauv cing-mborqc mun deix oc, se maaih nangh henv mv baac se maaih mbuo ziepc zuoqv nyei yangh maiv daan gorngv mingh yangh mingh wuov dorh kuv fienx mingh hnangv heuc ninh mbuo hnangv oc, heuc ninh mbuo muangx fai hnangv nor hnangv, mv baac haiz gorngv Fu^lon^si^die aengx zoux haaix nyungc nor, ndorm-ndorm mbuo yangh jienv jauv mingh mbuo zoux haaix nyungc, mingh wuov laangz aqv. Tengx ninh wuov dauh. Zungv mingh lorz mienh sienx, mv baac yie mbuo yaac maaih huingx, mv baac yiem huingx, yangh yinh nyei huingx yie mbuo maiv zeiz kungx zuangx laai, zuangx ziouv, mbuo yaac biangh oc. Weic zuqc yangh a'hneiv mangc biangh. Hnangv nor yie nyei huingx maaih camv nyungc, mv baac za'gengh bun mbuo maaih gong camv deix nyei zoux. Zeiz Fu^lon^se^die zoux huingx wuov zuangx lai, yie mingh taux Fu^lon^se^die bun lai yie nyanc kuv gau, wuov biouv gom lorz haic wuov. Naaiv maaih deix naaiv yie heuc Fu^lon^se^die naaiv, daaih zipv yie gorngv meih zoux haaix nyungc, ninh gorngv ninh mingh ndeic, ninh corc jangx mingh ndeic. Mv baac dongh wuov yie buatc haaix nyungc dongh wuov Fu^lon^se^die meih mbuo orqc, gengh nyei ziepc zuoqv haic mbuo yangh jauv lungh ndorm zanc daux gaux weic wuov mbuo nyei laangz mienh. Hnoi-hnoi yangh jauv daux gaux weic naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh mbuo mv maaih haih gorngv mbuo dingh gong aqv, mbuo haih zoux naaiv orqc. Yie aengx buatc Saa^maa aengx mingh hoqc waac fangx fai hiuv duqv Saa^maa maaih zingh nyeic camv nyei orqc. Saa^maa waac fangx nyei jauv yaac dongh wuov mbuo longc wuov zoux orqc, zuqc mingh zorqv orqc, mv benx hnyouv yie mbuo tov Saa^maa aeqv, gunv mingh zorqv oc Saa^maa, zorqv daaih bun deix mienh mangc orqc. Gorngv weic Saa^maa ninh waac daaih. Zinh ndaangc naaiv mv baac ninh waac fangx liuz, yie mingh caux ninh mbuo zoux gong, ninh zungv mbuox yie, meih zuqc hietv, zuqc hietv setv oc, hietv naaiv hietv naaiv liuz dorh mingh njaaux mienh. Naaiv ninh aengx waac fangx lorz haic, aengx hiuv duqv Saa^maa ninh zanc-zanc nyei zorqv hnaangx heuc mienh daaih yiem wuov biauv nyanc hnaangx. Naaiv ninh gengh nyei zoux ziex nyungc nyei, maiv gunv orqc, caux ih zanc qaqv zoux jienv njiec mv baac ninh zoux deix gong nor gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Laengz zingh lorqc, maaih deix mienh yaac camv gorngv laengz zingh dongh mbuo siev jienv maengc liuz gengh longc hnyouv nyei tengx mbuo Iu-Mienh. Naaiv Saa^maa, ninh ganh waac daaih orqc. Naaiv gunv bun mbuo mangc camv deix oc. Nzueic gau aqv. Lungh se ndau. Lungh se ndau oc. Yiem E^nden Huingx fai? Aengx maaih yiem koiv nyei saeng-kuv. Aengx yiem lomc nyei saeng-kuv yietc zoih. Aengx Aa^ndam caux Ewaa. Nzueic, ninh mbuo nyanc biouv aqv. Naaic yie duqv daaih longc an jienv YouTube nyei oc. Saa^maa dongh meih, nzunc hnoi naaiv tov Saa^maa, mbuo ih daaih zueiz nitv jienv doic orqc, mbuo dorng jaa daaih lauh mv baac zueiz nitv jienv doic duqv nyei orqc. Naaiv, Saa^maa dongh meih mingh waac fangx lorz haic naaic, meih haiz tengx meih haaix nyungc duqv nyei fai? Dongh wuov haiz baengh orn hnyouv nyei fai? Dongh wuov waac fangx nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Yie a'hneiv waac fangx, dongh wuov zanc yie fu'jueiv yie a'hneiv waac fangx. Maaih deix mienh gorngv, wow, nzueic gau nor, ninh mbuo gorngv aac, za'gengh waac duqv nzueic haic, oix haic ninh mbuo camv dauh. Mv baac yie buatc hnangv Tin-Hungh bun naaiv nyungc zingh nyeic nyei. Zeiz nyei lorqc. Zeiz daaih daaih zoux Tin-Hungh aengx bun gorngv taux Yesu nyei jauv-louc wuov nyungc. Zeiz nyei, za'maac ninh maaih zingh nyeic waac fangx zouv lai, aengx caux jienv ninh daaih Janx-Taiv deic-bung naaic, ninh mingh taux mienh laangz naaic, camv dauh m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz fai yungz gu'nguaaz naaic, ninh gengh tengx camv haic. Ninh njaaux gorngv zuqc hnangv deix nor zoux, hnangv deix nor liuz ninh yaac tengx jienv goux aqv. Ndaamv muonz ndaamv zeiz haaix dauh guaax mun ninh yaac zuqc mingh tengx hnangv naaic. Camv dauh m'sieqv dorn nyei hnamv daaih ndongc mv haih la'kuqv taux mv deix jauv. Jangx duqv muangx wuov Saa^maa njaaux meih haaix nyungc, mbuox meih dorh fu'jueiv hnangv nor dorh nor, cingx haic. Ninh njaaux, ninh mbuo njaaux ei yangh yinh nyei leiz naaic, ninh mbuo gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo ziouc hiuv gorngv ninh maaih leiz zoux hnyungv, mv maaih leiz zoux hnyungv. Ninh gorngv fu'jueiv maiv gaengh taux 2 hnyangx, mv dungx bun fu'jueiv ganh la'guaih koi duqv yien, se ndo wuov mbuo dapv ga'naaiv namx nyei ga'naaiv oc. Mv dungx la'guaih bun ninh mbuo ganh koi nyanc hnyungv zorqv, ninh mbuo zuqc tov domh mienh, weic zuqc ninh mbuo caux faix nyei, bun ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv taaih meih zoux maa, meih zoux maa meih oix zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc njaaux. Liuz maaih jienv ga'sie ninh yaac gorngv, meih oix zuqc nyanc mv nyungc buov yorc tengx nziaamv, nyanc mv nyungc buov yorc tengx bun meih nyei mbungv henv, nyanc mv nyungc tengx gu'nguaaz nyei m'zing henv nor. Ninh mv zeiz gorngv haaix nyungc, ninh dorh jienv mingh lorz ndie daaih bun yie nyanc aqv. Ninh gengh hnangv nor tengx jienv yie jangx duqv nyei lorqc. Camv nyungc nyei lorqc, saauv nor gengh camv haic nyei oc. Nzauh taux, fai se maac ninh gengh jangx taux mbuo m'sieqv dorn liuz ninh gengh oix tengx mbuo m'sieqv dorn aqv. Mbuo hnangv naaic dorh gu'nguaaz hnangv daaih nor fioux nzengc. Yie jangx zuqc yiem zinh ndaangc yiem Korv-Laan nyei ziangh hoc, mbuo mienh nyei biauv naaic forqv-forqv nyei orqc, mv benx yiem. Ninh mbuo nyei biauv naaic gomv longc daatv weih daaih, longc nqaanh gomv daaih liuz aeqv, ga'nyiec naaic weih jienv laatc nyei. Yietv bieqc taux ninh mbuo gaengh ndaangc naaic, biauv nzueic gauh sung gauh nzengc, gorngv gaengh buatc jiex biauv ndongc naaic nzengc. Liuz mv baac maaih deix mienh mv gaengh sienx Ziouv fai mbuo mv gaengh guenx taux yangh yinh naaic, ninh mbuo gorngv, yangh yinh naaic haih nyanc mienh nyei oc. Liuz aeqv, ninh mbuo dorh fu'jueiv naaic, mv la'guaih bun fu'jueiv cuotv ndau laangz mingh caux mienh la'guaih nziaauc nyei, ninh maaih ziangh hoc nyei. Ninh gorngv mangc gaax ninh fu'jueiv ninh zingh dapv jienv za'longx naaic, ninh la'guaih hnangv naaic gorngv doqc. Mv baac yie ganh buatc gorngv ninh mbuo biauv naaic ninh biouv duqv nzengc sung gauh zoux bun yie haiz, a'loh, nqa'haav hingv nor yie oix zuqc zuotc naaiv nyungc. Liuz ninh mbuo maaih maanc njaaux mbuo gorngv, oix zuqc hnangv haaix nor fioux, oix zuqc haaix nyungc hietv haaix. Hnangv nor ninh mbuo gengh tengx duqv camv haic nyei oc. Ih zanc yie camv nyungc yie zuotc jienv zoux naaic ninh mbuo njaaux nyei waac, yie dorh daaih zoux. Yie gorngv taux gorngv dorh gu'nguaaz naaic jangx zuqc wuov, maaih deix mienh muoz-doic oix gorngv nyei gorngv gu'nguaaz, zorqv gu'nguaaz njiec daaih gu'nguaaz daic naaic, yie gorngv caux yie mbuo naaiv nor ninh mbuo mv nyiex gu'nguaaz nor kungx fongv hnangv. Mv baac maaih deix naaic mbuo aengx dorh gu'nguaaz naaic, mbuo zien naaiv zuqc hoqc yiem maaih jaax gu'nguaaz mv baac mbuo zien yiem naaiv ninh mbuo zuqc daaih njaaux gorngv se haaix norm ziangh hoc bun gu'nguaaz huopv nyorx liuz, huopv mbu'ziex, huopv mbu'ziex naaic ninh mbuo njaaux nyei. Hnangv nor mbuo gauh camv mbuo buatc ninh mbuo nyei gu'nguaaz maaih dorh zuqc diex dongh wuov daic wuov hnangv nor nyei, ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor dorh. O, mbuo gorngv mingh gorngv taux naaic nor, ih zanc mbuo buatc Faa^lon Saa^die caux Saa^maa ninh mbuo corc lunx nyei orqc. O, naaic gaax mbuo, mbuo zoux gong yiem Taiv deic naaic zungv duqv 40 lengh hnyangx orqc. Naaic gaax mbuo i dauh dorng jaa duqv 40 hnyangx mi'aqv. 55 hnyangx. O, yie mbuo jangx zuqc, ih hnoi ndaangc, yie mbuo se dorng, yie mbuo jangx zuqc yie mbuo dorng zanc mbuo dorng jaa 55 hnyangx. Kuv jangx buangv 55 hnyangx duqv ih hnoi fai? Kuv jangx buangv 55 hnyangx. Hnangv naaic nor gengh oc baengh orn nor, orn congratulation. Hneiv haic, 55 hnyangx gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Hnangv naaiv oc, hnangv naaic nor mbuo 55 hnyangx aqv, buatc mbuo gengh nyei hnamv gauh-doic laanh hnangv, hnangv Aa^ndam Ewaa Ziouv Tin-Hungh bun daaih bun puix nor, laanh tengx laanh nor, buatc ninh mbuo gengh nyei hnangv naaic. Nor, naaic gaax gorngv se wuov mbuo hnangv haaix nor buangv? Yie mbuo yiem wuov Ging-Sou horqc buangh duqv nyei, buangh wuov. Ziex Fu Lang Za'dienx se gorngv mbuo diqv dien oc. Yie mbuo zinh ndaangc mingh Scotland Guoqv hoqc Ging-Sou yiem wuov norm hoqc Ging, Ging-Sou horqc dorngh. Yiem naaic duqv buangh, yiem naaic duqv buatc daaih. O, yiem naaic duqv buatc daaih nor, nzunc oix naaic gaax, Saa^maa, meih yietv buatc Fu Lang Za'dienx naaic, meih haiz gorngv, Uv, yie oix dauh nyei, ninh hlang nyei. Yie gorngv, Uv, mv baac yie hnyouv, yie hnamv daaih, ninh horpc nyei. Mv baac ninh mv gorngv haaix nyungc. Mv baac ninh ganh yaac fai hnangv nyei. Se nyei yie buatc ninh yaac hnamv daaih se nzueic nyei, zuqc zipv duqv yie mv bei. Fu Lang Za'dienx ninh gorngv ninh nzueic nyei, Fu Lang Za'dienx nzueic naaiv puix duqv ninh nyei naaic. Naaiv yaac horpc gorngv Ging-Sou nyei waac aqv, puix nyei. Gengh zeiz nyei. Yie buatc ninh gengh maaih noic aqv. Se maanc yie buatc ninh maaih noic se gorngv Za'dienx gorngv haaix nyungc caux haaix dauh gorngv naaic, Za'dienx zienh gorngv nziaauc, gorngv dangh ninh gorngv, Fuc Luangx, meih mv ziangh horngh. Yie buatc ninh hnangv naaic gorngv hnangv. Yie buatc ninh maaih maengc fu-sux aqv. Maaih maengc fu-sux caux jienv ninh zoux nyei sic, ninh zoux daaih puix Za'dienx nyei. Se mbuo longc mbuo nyei hnamv caux longc mbuo nyei noic liuz aeqv, fu-sux m'jangc dorn liuz, naaiv yaac benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc nyei nyuoqc. Ninh mbuo nyei maengc naaic za'gengh zoux nyei nyungc-nyungc naaic yietc zungv benx nyungc zeiv, benx fangx zeiv dongh nzueic nyei bun mbuo yietv mangc, zoux bun mbuo haiz ndouv jienv mbuo ganh gorngv nqa'haav hingv mbuo oix hnangv nor zoux. Weic zuqc mbuo buatc ninh nyei maengc naaic za'gengh mv ceng-hlo fai mv zeiz gorngv zoux daaih aengx gauh guai fai gauh henv fai gauh haih nyungc aqv. Naaiv hnangv nor mbuo hiuv duqv Fu-Lon Sai-Diex zoux sai-maanc mbuo buangh yiem wuov Ging-Sou horqc gengh longx haic orqc nor. Sai-maanc buatc Fu-Lon Sai-Diex dongh haaix nyungc hnangv, dongh wuov hnangv jangx wuov sai-maanc oix Fu-Lon Sai-Diex haaix nyungc dongh wuov ndaangc mv gaengh dorng jaa wuov, buatc liuz orqc, dauh horpc nyei, dongh wuov oix nyei jauv wuov, mv oix duqv gorngv orqc. Mv maaih lorqc, hiuv nyei kungx oix. Sai-maanc buatc oix haaix nyungc, buatc Sai-Diex hnangv haaix nor. Buatc ninh hnangv, ninh hoqc sou nongx nyei, ninh hiuv Ging-Sou nyei waac, aengx ei jienv zoux. Ninh maaih za'eix dongh wuov zanc yie mbuo mingh hoqc zoux zingh-ginx, ninh maaih za'eix. Yie buatc ninh za'gengh, ninh nyei hnyouv za'gengh caux yie nyei hnyouv horpc nyei. Se buatc yietc nyungc dongh sai-maanc buatc Fu-Lon Sai-Diex hiuv duqv Ziouv nyei waac orqc. Maiv daan hiuv hnangv, buatc Fu-Lon Sai-Diex yaac ei jienv zoux hnamv Ziouv nyei hnangv naaic orqc. Dongh sai-maanc oix Fu-Lon Sai-Diex nyei jauv. Orqc, mv nzunc hnoi naaic gaax Fu-Lon Sai-Diex buatc sai-maanc hnangv haaix nor, hiuv nzueic nyei lorqc, nzueic jangx gorngv mi'aqv orqc. Leiz-fingx hnangv nor dongh Sai-Diex oix wuov. Se nyei yie buatc ninh longx hnyouv hnamv Tin-Hungh, yaac za'gengh longx hnyouv nyei gan ninh orqc. Weic naaiv yie bun daaih, yie mbuo za'gengh horpc nyei, weic duqv nyei wuov nyungc. Yie buatc naaiv se gauh longx jienv jiex, buatc ninh longx hnyouv nyei sienx Yesu, longx hnyouv nyei gan ninh orqc. Mv zeiz mangc gorngv nzueic ndaangc, mangc hnamv Ziouv, mangc gu'nyuoz hnyouv nzueic orqc. Naaiv, liuz hnangv naaic, naaiv orqc gorngv sai-maanc hnangv haaix nor hiuv dingc gorngv se, o, Fu-Lon Sai-Diex naaiv benx dongh wuov Aa^ndam wuov dauh Ziouv bun yie, wuov dauh wuov Mister Right, se dongh dauh horpc nyei dauh aqv, puix yie wuov dauh aqv, hnangv haaix nor hiuv duqv? M'sieqv dorn yie suov ninh gorngv ni. Mbuo baac hnangv yie mbuo bung nor orqc, ga'laaic se gorngv yie mv zuqc zuov. Baac mienh zuov nyei, zuov janc dorn gorngv ndaangc. O, naaic nor, Fu-Lon Sai-Diex zuqc gorngv aqv, Fu-Lon Sai-Diex hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv sai-maanc se benx dongh wuov dauh aqv, dongh Ziouv bun yie dorng jaa wuov dauh aqv, Sai-Diex hnangv haaix nor hiuv duqv? Yie buatc ninh yaac se hnangv oix ninh nyei orqc. Hnangv nor yie zanc-zanc tengx Tin-Hungh daux gaux, tov Tin-Hungh dorh jauv orqc. Yaac manc-manc hiuv dingc se dongh mi'aqv. O, da'liuz aac, mienh gorngv laengz zingh la'feix sai-maanc dongh ninh mbuo naaiv meih tim dorc lorqc, ninh gorngv ih zanc mv baac ninh longc jienv wuov sai-maanc waac wuov deix fangx njaaux Ging-Sou nyei nor. Njaaux nyei ziangh hoc ninh mbuo caux longc jienv meih nyei fangx nyei. Laengz camv dauh yaac laengz zingh dongh meih mbuo haih daaih hoqc mienh waac nyanc mienh hnaangx. Liuz ninh mbuo a'hneiv haic camv dauh gorngv, liuz maaih deix gorngv ih muonz buatc da'liuz naaic hmien njang gorx, buatc daaih njien-youh gorx nor. Se ih hnoi gengh njien-youh gorx, njien-youh. Maaih hnoi njien-youh, maaih hnoi gauh njien-youh. Ih hnoi buatc hmien gauh njang nor, nyungc gorngv maaih njang-laangc haic niaa ih hnoi. O, laengz zingh ih hnoi mba'hnoi njang aqv. Mba'hnoi aengx daaih, laengz zingh oc. Zinh ndaangc meih mbuo jiez gorn daaih jiex Taiv deic-bung nyei ziangh hoc naaic, meih nyei buo dauh fu'jueiv naaic, mbuo yungz nzengc mi'aqv fai, faix nyei dorh jienv daaih fai hnangv deix nor? Yie mbuo yungz nzengc nyei, maaih norm jiex biauv yiem, yiem Janx-Taiv deic-bung. Buo dauh. Zungv yiem Ma'nor-lom, China wuov, yiem Taiv deic yungz cuotv daaih. Mv nzunc hnoi janx mbuo naaic gorngv taux hnangv nor hiuv duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix nor, mv baac Fu-Lon Sai-Diex nangc gorngv camv, mv baac yie jangx duqv sai-maanc mbuox yie nyei orqc. Nor gorngv Fu-Lon Sedia yiem guaaic hlang nyei biauv naaiv haac, meih mangc cie, meih mingh daaih daaih, meih mingh daaih daaih, meih yaac daux gaux nyei liuz, dangh meih buatc cie hnangv nor nor, jangx duqv fai? Za'naaic hiuv dingc gorngv naaiv aqv. Naaiv se yietc nyungc Janx waac se บริษัท. บริษัท. Mienh waac hnangv haaix nor yie mv hiuv. บริษัท hnangv jangx wuov, gorngv baeqv gorn nyei, cie, ok, hnangv nor gorngv gorngv. Maaih wuov buoz fiev jienv orqc, yaac fiev jienv peacock, yaac wuov norm mbuox se dongh yie nyiemc sutv dongh nyei mbuox. Cingx daaih wuov zanc yie daux gaux yaac tov Tin-Hungh dorh jauv yie orqc, yaac liemh zeih buatc ninh nyei mbuox yiem wuov norm cie fiev jienv. Yie hnamv daaih Tin-Hungh longc naaiv tengx yie hiuv dingc. Yie jangx duqv gorngv สมัคร gorngv ฝรั่งเศส zueiz jienv wuov guaix camv nzangc nyei lorqc, hlang nyei. Hnangv nor naaic mangc ga'ndiev cie mingh mingh daaih daaih daux jienv gaux mingh, liemh jeiv nyei hiuv gorngv wuov สมัคร benx wuov Sedia nyei m'sieqv dorn wuov dauh maaih benx Haawaa naaic. Naaiv liemh zeih dangh buatc deix maaih jaax cie daaih dingh jiex wuov gorngv สมัคร nyei wuov นามสกุล aqv, zungv zuotc mv duqv gorngv nor ฝรั่งเศส o, hiuv dingc aqv. Gengh nyei peix fuc haic, gengh nyei peix fuc haic. Nor nqa'haav laai naaiv oix naaic สมัคร liuz dangh mbuo bun ziangh hoc bun mbuo muangx ฝรั่งเศส taan deix Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv orqc. Nor oix naaic gaax สมัคร mbuo hiuv duqv สมัคร ninh maaih ziex nyungc wuov zingh nyeic daaih daaih fu-sux Ziouv nor naaic gaax สมัคร gorngv maaih haaix nyungc oix orn lengc jeiv nyei m'sieqv dorn nyei hnyouv orqc, gorngv hnangv haaix nor longc mbuo nyei zingh nyeic daaih fu-sux Ziouv. Yie oix meih mbuo jangx yiem dongh wuov zanc Yesu yiem Gaa^li^li Seng, Ziouv Yesu mbuox mbuo, ninh bun Singx Lingh nyei hatc maaz yie mbuo. Meih mbuo duqv zipv Singx Lingh nyei qaqv fai? Yesu nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv fai? Yiem Lugaa 11 zaang 11 yiemc Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz, meih oix bun naang ninh fai? Meih mbuo dongh naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun tov ninh wuov deix mienh. Meih mbuo dauh dauh m'sieqv dorn qiemx zuqc Singx Lingh nyei domh qaqv. Singx Lingh za'gengh oix bun meih mbuo gunv tov oc. Weic yie mbuo, se gorngv yie mbuo ganh oix zoux haaix nyungc, yie mbuo zoux mv nangc duqv. Yie mbuo za'gengh qiemx Singx Lingh yiem yie mbuo, gengh ndorm-ndorm, mv gengh jiez sin, oix zuqc daux gaux tov Singx Lingh ih hnoi dorh jauv meih mbuo, bun meih mbuo, se gorngv buangh mienh haih maaih qangx, haih taux ninh mbuo zoux zingh-ginx, gorngv taux Yesu, ninh mbuo za'gengh qiemx Yesu yiem caux ninh mbuo yiem. Naaiv yie buatc jienv haic nyei. Aengx Yesu gorngv, taux ih zanc meih mbuo maiv gaengh dengv yie nyei mbuox tov jiex haaix nyungc. Gunv tov maah! Meih mbuo zungv oix duqv ziouc njien-youh taux daauh. Yie za'gengh buatc Yesu nyei waac horpc nyei, gunv tov Singx Lingh nyei domh qaqv. Lorz, gorngv lorz, meih za'gengh lorz duqv. Se gorngv maaih Singx Lingh yiem mbuo, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Laengz zingh naaiv สมัคร orn mbuo m'sieqv dorn nyei hnyouv orqc, mbuo yietc zungv liemh jangx dorn nyei hnyouv lorqc, mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo orqc, mbuo cingx daaih haih zoux duqv nyungc-nyungc. Hnangv naaic orqc, hnangv nor nor mbuo hnangv haaix nor bun Singx Lingh dorh mbuo, hnoi-hnoi mbuo zuqc jiu tong caux Ziouv, bun Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv dongh yie caux Samaac bun mbuo muangx naaiv Fu-Lon Sai-Diex dorh Ziouv nyei waac daaih taan deix naaiv orqc nor, maaih jaax-zei mienh muoz-doic yaac maaih orqc fiev gorngv se wuov nor, tov Ziouv laengz zingh haic orqc, wuov Samaac mbuo camv dauh haic nyei, yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun wuov Samaac mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei nor, bun Samaac mbuo maaih baengh orn nor. Aengx maaih dauh yaac gorngv se laengz zingh fin-saeng die fin-saeng maa mbuo siev maengc gapv jienv nor orqc, caux mbuo Iu-Mienh zoux gong nor orqc, duqv ndongc wuov lauh nor. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov fin-saeng die fin-saeng maa mbuo duqv Ziouv nyei fuqv orqc, ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv nor orqc. Ih zanc naaiv mv gaengh ndongc gox lorqc, mv baac yiem duqv 120 hnyangx hnangv Mose nor orqc. Naaiv hnangv naaiv ninh mbuo oix bun Fu-Lon Sai-Diex Samaac mbuo ziangh duqv ndaauv ndaauv lauh nyei, maaih hnyangx jeiv lauh nyei nor. Naaiv gengh nyei laengz zingh haic orqc nor, hnangv naaiv nor, ih zanc nor bun mbuo, bun deix ziangh hoc bun Fu-Lon Sai-Diex orqc, gorngv wuov taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv hoc dauh Fu-Lon Sai-Diex gorngv hnangv haaix nor sienx naaiv orqc. Naaiv maaih deix daaih yie gorngv Fu-Lon Sai-Diex gorngv daaih yie mbuo mv nangc haiz nor, yie zuqc mbuox Fu-Lon Sai-Diex gorngv, gorngv mbuo deix oc nor oc. Bun dauh dauh duqv haiz. Hnangv naaic juix ziangh hoc bun Fu-Lon Sai-Diex oc. Zinh ndaangc yie mbuo i hmuangv yiem Janx-Taiv deic caux meih mbuo mienh yiem naaic, yie mbuo faaux bung yiem hmien nyei laangz wuov. Daauh dangh yie mbuo yiem wuov jiex borqc sin nqaang, yie mbuo hoqc meih mbuo nyei waac yaac nyienz meih mbuo nyienz nyei lai-hnaangx. Nqa'haav manc-manc mienh jiez-bung yiem ndau-beih zuangx maeqc, yie mbuo yaac caux jienv njiec yiem Janx-Taiv deic gu'nyuoz. Yie mbuo suiv mingh suiv daaih caux meih mbuo mienh yiem sie norm dorngx sie norm laangz. Yie mbuo caux meih mbuo duqv 40 lengh hnyangx. Ih ziex nzunc yie mbuo mingh wuov ngaanc Janx-Lauv deic buangh meih mbuo mienh yiem naaic. Yie korv-fiqv haic, yie mbuo i hmuangv maiv duqv mingh Jauv-Ceix Guoqv lorz meih mbuo mienh yiem wuov. Dongh meih mbuo Jauv-Ceix Guoqv mienh tov hoqc sienx Yesu wuov zanc, yie mbuo i hmuangv tengx meih mbuo zorqv sou camv nyei, Za'gengh Sou, Baaux Nzung Sou, Hoqc Zaangc Sou, lo haaix, bun meih mbuo naaic. Ih zanc yie mbuo haiz fienx gorngv meih mbuo Jauv-Ceix Guoqv mienh camv-camv nyei dongh hnyouv nyei sienx Yesu. Naaiv fienx za'gengh orn yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Yie mbuo yaac haiz korv-fiqv nyei, weic zuqc yie mbuo mv duqv mingh Janx-Kaeqv deic-bung buangh meih mbuo mienh yiem naaic. Diuh zanc mbuox yie maaih dauh gorngv, Fuqv-Luongh mbuo i hmuangv dingx laaih mi'aqv. Mbuo mv dingx laaih oc. Mbuo guangc gong nzuonx yie mbuo nyei guoqv, England, duqv 14 hnyangx mi'aqv. Hnangv naaic yie mbuo mv duqv caux meih mbuo gorngv waac. Mienh nyei waac lauh haic aqv. Tov zuiz oc. Yie la'kuqv mienh waac camv nyei. Yie yaac nzauh heix yie gorngv dorngc camv. Yie mbuo mv dingx laaih, mv baac yie mbuo dingx laaih mv baac ih zanc aengx cingx cuotv daaih oc. Naaic yie gorngv haac, Fu-Lon Sai-Diex maiv dingx laaih naaic. Longx aqv. Liuz zanc heuc yie gorngv deix Tin-Hungh nyei doz-leiz bun meih mbuo mienh muangx. Yiem Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc, Yesu gorngv, Yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh zungv oix bun ninh mbuo duqv zunh yunh nyei maengc. Yie buatc naaiv joux waac haih duqv mengh baeqc deix. Yesu gorngv ninh daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc. Mv baac haaix dauh maiv maaih maengc ziangh, wuov dauh zuqc daic mi'aqv saah? Yesu bun wuov nyungc maengc se maiv zeiz sin nyei maengc. Yesu bun nyei maengc se dongh mbuo lingh wuonh nyei maengc. Hnangv naaiv, zinh zinh nyei sienx Yesu wuov deix mienh maaih i nyungc maengc. maaih sin nyei maengc, yaac maaih lingh wuonh nyei maengc. Mbuo ganh mangc yungz daaih wuov zanc, mbuo duqv sin nyei maengc. Mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo yaac duqv Tin-Hungh bun daaih wuov nyungc lingh wuonh nyei maengc. Naaiv lingh wuonh nyei maengc se dongh Tin-Hungh ganh nyei maengc. Tin-Hungh yietc liuz yiem maiv daic. Haaix dauh duqv Tin-Hungh bun daaih wuov nyungc lingh wuonh nyei maengc, ninh yaac fih hnangv nyei oix yietc liuz yaac maiv haih daic. Maiv gunv taux ziangh hoc ninh nyei sin daic zuqc biopv jienv, ninh nyei lingh wuonh maiv daic, oix caux Ziouv Yesu yiem wuov Tin-Hungh tin-dorngh yietc liuz yiem. Mbuo sienx Yesu ziouc maaih i nyungc maengc, ganh maaih yungz daaih wuov nyungc sin nyei maengc, yaac maaih Tin-Hungh bun nyei wuov nyungc lingh wuonh nyei ziangh maengc. Maiv sienx Yesu wuov deix mienh kungx maaih nduqc nyungc maengc hnangv, se dongh sin nyei maengc. Ninh mbuo maiv maaih Tin-Hungh bun nyei wuov nyungc lingh wuonh nyei maengc. Ging-Sou yiem ziex norm dorngx bun cing Yesu bun nyei wuov nyungc ziangh maengc se dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Zien-zien nyei sienx Yesu wuov deix mienh maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz caux ninh mbuo dongh yiem. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 9 yiemc, Baulo fin-saeng bieqc jienv gorngv, haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Maiv gunv yie zoux jiex fin-saeng njaaux Yesu nyei leiz, se gorngv yie ganh maiv maaih Singx Lingh nor, yie maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Meih fih hnangv nyei, maiv maaih Singx Lingh nor, meih maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh oix sienx Yesu oix zuqc dingc hnyouv guangc zuiz. Maaih joux waac gorngv, mienh mangc leiz, mv baac Tin-Hungh mangc hnyouv. Mienh mangc mbuo nyei, mbuo zoux nyei leiz, mv baac Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv. Mienh nyei leiz da'nyaengc nyei, zoux mienh nyei mienh haaix zanc yaac oix zuqc gan. Maiv gan nor, mienh oix daaih muotv. Yie oix naaic meih, Tin-Hungh haaix diuc mangc mbuo nyei hnyouv? Weic zuqc nyungc-nyungc zuiz, nyungc-nyungc orqv sic yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Mbuo maaic Ging-Sou nor, caux jienv yie koi mangc Maako Sou 7 zaang 25 yiemc oc. Yesu gorngv taux haaix nyungc haih zoux bun mienh maaih uix. Ninh gorngv, se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix. Weic zuqc mienh nyei hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc daix mienh, hienx auv hienx nqox, mauv ga'naaiv zoux waaic sic nduov mienh, zoux maiv longx horngc, mueic jieqv, gorngv waac huv, ceng-hlo, maaih gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv waaic sic yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih bun mienh maaih uix. Zuiz yiem haaix cuotv daaih? Yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv cuotv daaih. Hnangv naaic, hienx sieqv hienx dorn yiem haaix cuotv daaih? Yiem mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv cuotv daaih. Zoux zaqc yiem haaix cuotv daaih? Yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Mbuo yiem hnyouv mauv ga'naaiv, mbuo ziouc cuotv mingh yiem mienh nyei ga'naaiv. Daix mienh yiem haaix cuotv daaih? Yiem mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv cuotv daaih. Laaix mbuo yiem hnyouv qiex jiez haic, mbuo ziouc cuotv mingh daix mienh, zoux waaic sic. Yiem haaix cuotv daaih? Yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Mbuo bieqc hnyouv orqc, Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv weic zuqc nyungc-nyungc zuiz yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo goiv yienc mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Wuov baamh zuiz nyei, wuov baamh nyei zuiz bun mbuo maaih sic hnamv haic, bun nqox caux auv maiv horpc, bun laanh caux laanh maaih sic nyei, yaac bun mbuo caux Tin-Hungh maiv horpc laengz nqoi ninh aqv. Zinh ndaangc yie mbuo i hmuangv yiem norm laangz, wuov norm laangz maaih buonc mienh jomc ga'naanh nyei. Ninh mbuo yungz dauh sui-ngorngh dorn, bou daaih ninh mbuo dorh mingh maaic bun Janx. Ninh mbuo duqv nyaanh camv deix nyei. Wuov muonz biaa ziouv zorqv nzengc wuov deix nyaanh, mingh gaanv norm laangz zouv zinh guangc nzengc. Maaih deix laangz zaangc mienh oix gaeqv ninh, yie aeqv, haiz korv-lienh haic. Wuov laanh mienh nyei zuiz maiv zeiz hoiz zuqc ninh ganh hnangv. Ninh baamz nyei zuiz yaac hoic zuqc ninh nyei auv caux ninh nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo maiv maaih nyaanh longc, yiem nduqc kouv haic. Zuiz za'gengh mborqv mbuo mun nduqc kouv haic. Tin-Hungh korv-lienh mbuo oix tengx goiv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun ninh nyei Singx Lingh mbuo. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz haih tengx mbuo goiv yienc mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Maaih deix mienh maiv gengh sienx Yesu wuov zanc, loc jiex jienv mienh. Zien liuz, Singx Lingh yiem hnyouv gu'nyuoz tengx ninh mbuo maaih noic mv jiex jienv mienh. Maaih deix mienh maiv gengh sienx Yesu wuov zanc, yiem hnyouv loc hnamv taux m'benx nyei jauv, laih hlopv nyei jauv. Zien liuz aqv, Singx Lingh tengx ninh mbuo goiv yienc ninh mbuo hnamv nyei jauv. Ninh hnamv nyei maiv oix guangc zuiz. Se gorngv maiv kangh guangc zuiz nor, zungv maiv haih sienx. Baamh zuiz mienh zipv maiv duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh caux ninh mbuo yiem. Nyungc-nyungc zuiz oix zuqc guangc. Mienh nyei jauv oix zuqc guangc. Mbuo maiv haih yietc sin zoux mienv yietc sin baaix Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc dingc hnyouv guangc nzengc mbuo baamz nyei zuiz, yaac yietc nyungc yietc nyungc nyei nyiemc bun Tin-Hungh. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz daaih. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh wuov zanc, Tin-Hungh oix zorqv mbuo nyei zuiz bietv jienv Yesu. Mbuo ziouc maiv maaih zuiz aqv. Mbuo cingx daaih haih gan Tin-Hungh tov Singx Lingh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv caux mbu'ndongx yiem. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh, wuov dauh maaih Yesu nyei ziangh maengc. Zoux dorngh Ziouv Yesu bun nyei wuov nyungc zunh ninh nyei maengc. Maiv gunv taux ziangh hoc ninh nyei sin zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh oix caux Ziouv Yesu yietc liuz yiem wuov tin-dorngh yiem. Yie mbuo ih zanc, yie mbuo i hmuangv ih zanc buoz se duqv 80 lengh hnyangx mi'aqv. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc yie mbuo oix faaux tin-dorngh yietc liuz caux Ziouv Yesu yiem. Yie oix naaic meih, yiem wuov tin-dorngh yie mbuo oix buangh meih nyei fai? Naaiv se longc jienv haaix nyei jauv. Daaih mingh kungx maaih i norm dorngx hnangv, se deic nyuoqc caux tin-dorngh. Deic nyuoqc se gauh kouv jienv nyei dorngx. Tin-dorngh aeqv, se kuv yiemv haic, njien-youh nyei dorngx. Meih maiv gaengh duqv sipv Yesu funx wuov nyungc ziangh maengc, ziangh maengc nor, hnangv haaix zungv meih oix zuqc dingc hnyouv guangc zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yaac tengx ninh tov Singx Lingh. Meih hnangv naaiv nor zoux, yie mbuo yiem wuov tin-dorngh oix buangh meih. Lomh nzoih a'hneiv haic, lomh nzoih njien-youh nyei. Se gorngv mbuoqc naaiv hnangv, tov Tin-Hungh tengx meih bun meih dauh mienh mengh baeqc naaiv longc jienv nyei jauv, yaac ceix lingh wuonh nyei fuqv camv-camv nyei bun meih mbuo oc. Laengz zingh Fu^lon^se Diex camv haic orqc nor, laengz jeiv nyei ih hnoi nor bun mbuo janx jienv dongh Fu^lon^se Diex gorngv orqc, mbuo se hnangv haaix nor sienx, zinh ndaangc mbuo sienx mienv, mienv mangc leiz, Ziouv mangc hnyouv nor orqc. Naaiv weic zuqc laengz jeiv nyei bun mbuo mangc gaax mbuo sienx Ziouv daaih mbuo kungx gan jienv leiz hnangv fai nor orqc, mbuo zuqc gengh nyei zien nyei hiuv duqv oix zuqc bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, gengh nyei laengz zingh haic. Nor laengz zingh wuov Fu^lon^se Diex caux Sa'maah, mbuo mv nangc hiuv duqv ninh mbuo jaax zei mienh muoz-doic, mbuo mv nangc hiuv duqv, mv baac zien-zien naaic Fu^lon^se Diex caux jienv Samaa ninh mbuo dengv jienv dienx taaih nyei gong, ninh mbuo fiev fienx, weic zuqc fiev fienx bun jiu-baang daux gaux, fiev fienx lorz nyaanh nor, zuqc fiev English waac hnangv naaic oc. Zinh ndaangc yiem Taiv deic wuov, caux jienv Faa^laa^se Diex mbuo hnangv naaic, ninh mbuo gengh nyei zoux gong mv baac maaih ziex dauh nyei mv hiuv naaic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gong mienh naaic maaih deix naaic gengh nyei longc jienv haic, ninh mbuo zoux nqa'haav mv baac mbuo mv hiuv, mv baac zien-zien nor, ninh mbuo gengh nyei longc jienv haic. Naaiv gengh nyei laengz zingh haic Faa^laa^se Diex. Naaiv ih hnoi mbuo yiem naaiv lauh nyei, ih zanc mbuo duqv haiz Faa^laa^se Diex nyei waac liuz, Faa^laa^se Diex mbuo maiv longc Facebook yaac mv longc Line nor, hnangv naaic nor, ih hnoi nor mbuo oix doqc deix dongh wuov mienh muoz-doic fiev daaih nyei nyungc-nyungc oix bun weic bun Faa^laa^se Diex mbuo duqv haiz oc. Se gorngv haaix dauh aengx oix jiu tong nor, yie mbuo benx mbu'ndongx wuov dauh hnangv naaiv oc nor. Maaih deix mienh muoz-doic fiev jauv-zei waac nor, nor se gengh nyei tov zueiz, yie mbuo mv haih doqc jauv-zei waac oc. Fiev Taiv waac nor duqv nyei. Muangx meih oix doqc deix haaix joux fai, daaih meih doqc deix nor, yie aengx maaih deix meih doqc deix, deix dauh deix hnangv naaic oc. Mbuo doqc naaiv nor, nzengc nzengc camv nor, ninh mbuo laengz zingh deix mbuo i hmuangv gauh camv, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yaac tipv qaqv bun mbuo. Yaac laengz zingh dongh mbuo i hmuangv maaih hnyouv hnamv yie mbuo Iu-Mienh, liuz aeqv, daaih laengz caux yie mbuo Iu-Mienh zoux gong. Ninh mbuo a'hneiv haic dongh waac duqv hiuv. Liuz nor yie hnamv daaih jiex zei mienh muoz nor corc mv hiuv gorngv dongh waac nqa'haav mv baan nyei mienh mingh njaaux mbuo naaic jiez gorn naaic, Faa^laa^se Diex mbuo jiez gorn naaiv, ninh mbuo jiez gorn daux gaux, jiez gorn yiem lorz mienh mingh yiem haav njaaux Ging-Sou lo haaix se ninh mbuo i hmuangv dengv jienv norm gong oc, mv zeiz daan dienx taaih hnangv. Mingh deic-bung njaaux nyei ziangh hoc yaac ninh mbuo ganh jiez gorn lorz mienh mingh njaaux liuz, nqa'haav mbuo se daaih aengx linh jienv nzipc jienv zoux deix gong. Liuz nor maaih camv dauh gorngv taux jangx haic oc, ndau wuov Niko Mienh yaac camv dauh, Kaux Lekv mbuo ziex dauh nyei hnamv daaih se mangc mbuo jangx duqv oc, ninh mbuo gorngv jangx haic mbuo, a'hneiv duqv buangh mbuo. Maaih camv dauh nyei yiem wuov Muangx Dorngh yaac gorngv jangx haic mbuo nor, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv. Muangx Dorngh se wuov yienc nyei sieqv oc, wuov jiex loz-laangz wuov. Camv dauh hiuv duqv mbuo nor, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic nor. Tov Ziouv ganh za'gengh tipv qaqv bun meih mbuo. A'jang nor, diex gorngv taux mbuo duqv 80 lengh hnyangx, mv baac maaih mienh naaic gorngv, oix hiuv gorngv mbuo ih zanc duqv mbu'ziex hnyangx, ninh mbuo oix hiuv duqv norm dorngx aqv. Faa^laa^se Diex mbuo yaac 80 lengh hnyangx nor, 83 hnyangx. 83. Diex fih ndongc fai, fai Yie gauh goux kuv lungh yietc faaux. O, 83. Ninh za'gengh goux haic aqv. Hnangv naaic oc, Faa^laa^se Diex muangx oc, Samaa gauh goux meih, meih zuqc muangx Samaa nyei waac oc. Mv zeiz, ei Ging-Sou, m'sieqv dorn oix zuqc gan m'jangc dorn oc. Se naaic jiex muangx doqc wuov oc, gorngv taux wuov Faix Muangx Dorngh wuov oc, ninh fiev Taiv waac daaih naaiv, ninh yaac doqc benx Taiv waac bun Faa^laa^se Diex mbuo muangx. Naaiv weic zuqc wuov Faa^laa^se Diex wuov, ninh mbuo za'gengh nyei, ninh mbuo za'gengh nyei jangx taux Faa^laa^se Diex haic nor oc. Naaiv Muangx Dorngh ninh fiev gorngv se คิดถึงอาจารย์ทั้งสองเสมอค่ะ nor oc. ดีใจที่เห็น ดีใจที่ได้เห็นหน้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะคะ Naaiv oc, naaiv Muangx Dorngh juiz waac bun daaih oc. Liuz aengx maaih heuc dauh Trương Sạc nor, mv hiuv duqv mienh nyei mbuox hnangv nor, muangx duqv ganh buatc nyei. Jangx buatc ih zanc ninh faaux guaax mingh hlang haic, yie buatc lorz buatc dangh gaax. Nor oc, ninh maaih dauh gorngv se tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo oc, maaih suonc nyuonh ndaauv oc. Nor hnangv naaic mv duqv gaengh, jangx haiz Faa^laa^se Diex gorngv lauh norm mbuox mingh tin-dorngh, mv duqv gaengh mingh nor. Yiem lauh deix, lomh nzoih mingh. Maaih wuov, maaih wuov buatc Mei Tim Dorc nyei fai da'liuz? Mei Tim Dorc ninh gorngv taux ninh Kuom Laangz nyei fu'jueiv yaac ih zanc taux ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei, ninh mbuo zoux online la'haaix, wuov ing ing mbuo wuov deix fu'jueiv caux jienv ninh nyei nziex mbuo camv dauh nyei, ninh mbuo juangc jienv wuov Mei Tim Dorc mbuo juangc jienv leiz-baaix tangh zoux leiz-baaix nyei. O, aengx maaih wuov Mei Seng Dorc caux Naaiv Orn Gorx yiem wuov haav Ging Kamv wuov yaac jangx taux meih mbuo haic. Ninh gorngv za'gengh jangx taux mbuo haic oc. Ninh gorngv, jangx taux. Camv dauh mienh za'gengh jangx haic. Ninh mbuo zorqv biangh zorqv mba'nziu bun camv nyei oc. Ninh mbuo za'gengh hnamv haic. Ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc Jangx gorngv taux muangx dorngh naaic, yie jangx taux gorngv, se mangc mbuo aengx maaih yietc nyungc gong dongh ninh mbuo za'gengh tengx mienh, ninh mbuo lorz dorngx bun fu'jueiv mingh doqc sou, mingh lorz horpc haav oc, dongh wuov bun fu'jueiv mingh dingh jienv hitv kuonx, yiem naaic buoz yiem naaic nyanc liuz, maaih mienh goux mangc jienv liuz duqv doqc sou. Muangx dorngh se benx yietc dauh dongh yie jangx duqv yie caux jienv ninh mbuo mingh huaav loz-laangz liuz, mingh taux kuinx nyei die liuz, laengz bun ninh mbuo i muoz mingh youh ndiev gengh haiv mungv doqc sou. Hnangv naaic yie hnamv daaih ninh mbuo mv haih la'kuqv lorqc, mv deix jauv naaiv camv dauh nyei za'gengh. Liuz maaih yiem wuov ba'zei mienh muoz-doic gorngv se naaiv se gengh Ziouv nyei bau naaiv oc. Se tov Ziouv tipv qaqv caux cong-mengh bun fin-saeng, fin-saeng die, fin-saeng maa nor. Muangx sou hlo yaac jangx taux mbuo haic, daaih jienv Nikom wuov Kaeqv Jiem Mienh sieqv dorn, wuov Dengh Mouz nyei maa mbuo yaac gorngv jangx gormx mbuo nor. Yaac laengz zingh mbuo caux ninh mbuo yiem duqv lauh haic, weic zuqc Nikom mienh naaiv gengh mv haih la'kuqv mbuo nor, gorngv za'gengh a'hneiv haic nor. Aengx jaax-zei mienh muoz-doic oc, jaax-zei mienh muoz-doic gorngv, yie se wuonh orn a'hneiv muangx fin-saeng die caux fin-saeng maa nyei zingh ginx oc, caux i dauh dorc nyei Ging-Sou waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo biei laanh oc. Laengz zingh liemh jienv mbuo biei dauh. Ih hnoi wuov duqv gorngv Ziouv nyei waac, ผู้น้องสเตีย gorngv, yie mbuo yaac duqv laengz zingh gengh. Maaih dauh naaiv heuc Lungh naaiv, naaiv yiem jiex Pa'leic wuov Gux Laai nyei mbuangz. Ninh gorngv, laengz zingh yaac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun meih mbuo henv nyei oc. Yiem lauh mv gaengh hmuangx jienv nzuonx tin-dorngh zuov deix yie mbuo yiem zoux jienv ganh henv nyei. Hnangv nor, mv baac laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh a'jang sai-diex ninh gorngv nqa'haav laai wuov deix waac, ninh gorngv ninh mbuo gox aqv, mv lauh ninh mbuo nzuonx aqv. Mv baac taux norm ziangh hoc naaic ninh mbuo haih duqv buangh mbuo nyei fai? Se gorngv mbuo lomh nzoih maaih Yesu nyei maengc, maaih siang-maengc fai yietc liuz nyei maengc nor, mbuo nzuonx seix se mbuo mingh tin-dorngh nor, mbuo aengx yiem wuov duqv buangh oc. Yie naaic mbuo mv zuqc bun nqoi doic aqv. Liuz nor ih zanc haaix dauh jangx taux ninh mbuo naaic gaax, hnangv deix nor haih jiu tong, hnangv deix nor haih tong fienx nor. Mv baac se gorngv hnangv jang sai-diex gorngv nor, taux wuov zanc mbuo aengx haih duqv buangh nyei fai? Se yiem mbuo sienx caux mbuo ginv maengc nyei jauv. Se gorngv mbuo ginv daaih juangc jauv dongh wuov diuh maengc nor, mbuo haih duqv buangh aqv orqc. Yie naaiv gauh duqv leiz deix orqc, yie gan jienv ผู้น้องสเตีย wuov daaih taux naaiv norm guoqv. ผู้น้องสเตีย wuov mingh tin-dorngh yie aengx gan jienv. Naaiv Wuonh Kuon fin-saeng mv baac gorngv taux jangx taux meih mbuo i hmuangv haic nor, Wuonh Kuon fin-saeng yiem Cing-Saenx orqc. Ih zanc ninh yiem maiv janv aqv, ninh yiem nor fatv. Naaiv aengx jaax-zei mienh muoz-doic gorngv gorngv se tov lungh zaangc Diex nyei Tin-Hungh goux jienv fin-saeng die mbuo i hmuangv zanc-zanc baengh orn nyei oc. Maaih mienh yaac buang waac heuc mbuo ziangh duqv, bun mbuo ziangh ziouc nyuonh ndaauv. Dauh dauh gorngv camv nyei naaic, mbuo aengx zuov jienv dieh hnoi maaih qangx aengx daaih nzunc, weic zuqc mv nzunc naaiv hnamv daaih camv dauh zungv gaengh mv duqv za'gengh duqv mangc aqv. Hnangv naaic nor dieh hnoi ninh mbuo hnamv daaih aengx lorz taux nyei mv hiuv oc. Maaih dauh gorngv se ninh gorngv, nyei lorqc, gorngv wuov tov zuiz mv duqv piatv mv duqv haiz waac, mv baac mbuo aengx da'nqaang mingh muangx duqv nyei orqc. Hnangv nor. Aengx maaih dauh naaiv dorc naaiv oc, yiem wuov ฝรั่งเศส, yiem mv go mbuo naaiv. Naaiv ninh gorngv, laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh duqv daaih buatc fin-saeng mbuo, tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun oc. Nor orqc, naaiv dauh ninh heuc Dongh Muangx nor, ninh yiem ฝรั่งเศส, French. Dauh ninh gorngv, za'gengh mbuo mv hiuv gorngv haaix dauh duqv nzuonx tin-dorngh ndaangc nor, ninh gorngv mbuo mienh mangc mv buatc maengc nor, mv gaengh haih gorngv haaix dauh nzuonx ndaangc, mv baac se yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Zuov jienv hnangv. Zeiz nyei, dauh gorngv laengz zingh Ziouv camv haic bun fin-saeng mbuo gorngv mienh waac gengh kuv muangx gau nor. Zeiz nyei lorqc. Yie buatc horpc nyei. Zuqc laengz zingh Tin-Hungh mbuo mv zeiz Iu-Mienh haih gorngv mienh waac naaiv se za'gengh benx mbuoqc horngh nyei sic nyei oc. Se gorngv mv zeiz Ziouv nyei hnamv nor, mv maaih dauh hoqc lorqc, hoqc dangh waac kouv nyei oc. Aengx maaih dauh gorngv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx fin-saeng die caux maa oc. Laengz zingh ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Wuov naaic jiem yiem loz-laangz hiuv gorngv se mangc mbuo jangx duqv fai? Aeqv, wuov gorngv fien nyei sieqv wuov, ninh yaac a'hneiv haic ih hnoi duqv buatc mbuo liuz ninh bun jienv mba'nziu daaih hlo nyei yietc norm siqv nyei. Naaic jiem se hnamv Tin-Hungh haic, ninh fu'jueiv yaac hnamv Tin-Hungh nyei. Gengh longx haic. Aengx muonz dongh aengx gorngv se น่ารักมากมากค่ะ nor oc. Gorngv mbuox yie dauh se น่ารัก haic nor oc. น่ารักมาก oc. Maaih ziex dauh hnangv gorngv nor oc, muangx gorngv nor laengz zingh nor hnangv naaic oc. Aengx mienh muoz-doic gorngv se laengz zingh Ziouv duqv zipv fin-saeng mbuo zunh Ging-Sou nyei waac longx haic. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih baengh orn oc. Naaiv oc, naaiv naaic ih hnoi naaiv laengz doqc naaiv weic zuqc laengz jeiv nyei doqc bun wuov se maac mbuo haiz oc. Naaiv naaic doqc muonc nyei. Aengx gorngv se fin-saeng die, fin-saeng maa mbuo maaih buonc Tin-Hungh nyei guoqv, oc, Tin-Hungh nyei gong bun taux yie mbuo yiem jauv-zei guoqv yaac dauh dauh duqv haiz duqv Ziouv Tin-Hungh daaih. Ih zanc gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo aengx maaih qaqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo longx-longx nyei yiem oc nor. Maaih haaix dauh daaih muangx doqc? Naaiv nzengc ninh mbuo laengz zingh camv, laengz zingh gauh camv liuz yaac a'hneiv duqv muangx hnangv nor. Camv dauh mienh za'gengh a'hneiv. Hiuv duqv nyei mienh yaac jangx zuqc ninh mbuo liuz aeqv, mv hiuv duqv nyei mienh yaac zanc mbuo hiuv duqv gorngv, ov, ninh mbuo zinh ndaangc se zoux bieiv fai baeng gorng zoux ziex nyungc gong, ninh mbuo ciev bieiv daaih, mbuo cingx daaih maaih dienx taaih nyei gong, mbuo yaac cingx daaih maaih ndau wuov mingh janx-zei guoqv njaaux nyei mv deix gong naaiv se yiem ninh mbuo jiez gorn daaih orqc. Liuz mv dauh muonz zou hlo ninh gorngv taux ndau wuov, mv baac a'jang gorngv yaac gorngv taux mv la'kuqv wuov ndin-kem laangz, ndin-kem nyei jauv, ganh mbuo zinh ndaangc mingh ndin-kem yangh jauv go nyei, hnamv daaih mbuo mv la'kuqv orqc. Naaiv ninh se hnangv nor gorngv taux. Naaiv maaih wuov jaax-zei mienh muoz-doic gorngv gorngv se, yie duqv haiz fin-saeng mbuo nyei mbuox lauh aqv. A'hneiv ih hnoi duqv buatc, yaac aengx duqv haiz wuov mbuo gorngv waac se gengh kuv muangx gau naaiv. Naaiv naaic gorngv orqc. Hnamv daaih ninh mbuo mv buatc jiex waac yangh yinh aac, hnangv nor janx baeqc nyei mba'zorng hlang nyei gorngv mbuo mienh waac, ninh hnamv daaih ninh mv buatc jiex nor, ninh mbuo haiz nor, ov, za'gengh kuv muangx nyei lorqc. Haaix dauh yaac oix muangx nyei, yangh yinh gorngv mienh waac naaic za'gengh kuv muangx haic. Laengz zingh Ziouv, yie laengz zingh diex mbuo. Longx nyei, za'gengh longx nyei lorqc, muangx duqv bieqc hnyouv nyei. Yaac tov zuiz maaih deix mienh muoz-doic nor gorngv se maaih camv joux waac ndortv mingh muangx maiv haiz nor, maaih deix jaax-zei mienh muoz-doic yiem zuqc go deix waac nor hnangv nor, mv baac mbuo aengx nzuonx mingh muangx orqc. Maaih deix aengx daaux nqaang muangx nzunc duqv nyei. Maaih deix yaac gorngv da'baav gorngv ninh mbuo nyei dorngx muangx duqv nqaengc, muangx duqv mengh nyei. Da'baav gorngv muangx maiv haiz fai nziex maaih deix da'baav ninh mbuo muangx mv dorngx liuz, ninh mbuo zuqc mingh ganh norm dorngx aqv liuz. Hitv deix aengx daaux nqaang muangx duqv nyei oc. Aengx maaih naaiv jaax-zei mienh muoz-doic orqc gorngv, Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix qaqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv camv jienv faaux. Ih muonz yie mbuo gengh a'hneiv gau aengx duqv buatc fin-saeng mbuo nyei hmien yiem naaiv dienx taaih oc. Duqv buatc. Maaih deix naaiv ninh longc janx mbuox, yie mv baac mv hiuv gorngv ninh benx haaix dauh aqv. Ninh mbuo maaih deix gorngv waac naaiv jangx ninh hiuv duqv nyei nor, mv baac yie mv hiuv gorngv ninh benx haaix dauh. Cuotv liuz mbuo longc zuqc mienh hnangv nor. Se gorngv gorngv benx mbuox hnangv, jangx wuov deix i dauh gorx nor, mv baac yaauc nyei oc. Naaiv maaih deix, maaih dauh fiev English. Naaiv gorngv se, Nice to meet you and thank you very much nor. Naaiv ndau Pa'leic mienh wuov, gux laai nyei mbuangz, mv baac gorngv taux zinh ndaangc yiem Pa'leic laangz naaic, meih mbuo dorh ndie mingh bun ninh mbuo nyanc, tengx ninh mbuo camv haic. Camv dauh yiem Pa'leic nyei mienh ninh mbuo duqv meih mbuo nyei ndie, mbuo lorz dorh ndie mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo jangx jienv taux ih zanc daaih nor, ninh mbuo gorngv mv haih la'kuqv. Yie tov aanx, tov doqc wuov orqc, naaiv gorngv joux juix bun Smaa. Aengx maaih Jiex Laa Porn gorngv wuov, Jiex Laa Porn gorngv Taiv waac gorngv oc, gorngv se พวกเรานี้รุ่นหลานๆ เนาะ เกิดช้า เพิ่งได้เห็นมาเจออาจารย์ทั้งสอง แต่เคยได้ยินพ่อแม่เล่าประวัติของท่านทั้งสองให้ฟัง ขอบคุณพระเจ้า Weic zuqc naaiv oc, yungz cuotv daaih, yungz nqa'haav daaih naaiv mv duqv buangh Faa^si^die. Deix fu'jueiv ninh mbuo mv buatc fai ninh mv haiz jiex, mv baac ninh haiz domh mienh gorngv taux nyei gorngv zinh ndaangc deix maaih zoux sai-diex mingh tengx ninh mbuo. Aengx maaih ndau wuov mv dauh feix mengh dorc yiem Ziex Gueix Laangz wuov. Feix mengh dorc naaic dorh nyei m'sieqv dorn ninh yaac mangc ninh, yie hnamv daaih ninh mv mbienc fim wuov mborqv nzaangc daaih naaiv, ninh loc fungx biangh daaih siqv nyei. Liuz nor ninh bun cing gorngv ninh hnamv haic mbuo, liuz ninh jangx taux mbuo nyei wuov feix mengh dorc hnamv Tin-Hungh nyei oc. Nor aengx maaih wuov jaax-zei mienh muoz-doic fiev gorngv se yietc zungv se weic Tin-Hungh nyei hnamv, buatc fin-saeng mbuo i hmuangv gengh hnamv Tin-Hungh camv haic, yaac lengc jeiv hnamv taux yie mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh fin-saeng mbuo i hmuangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Naaiv fai dauh muangx a'doqc yietc joux joux nyei wuov lungh wuov, doqc Janx-Taiv wuov, gorngv se บ้านผาเดื่อ wuov. Se gorngv oix doqc Janx-Taiv waac nzengc yaac duqv nyei lorqc. Doqc nzengc. Ninh gux laa nyei mbuangz oc, daaih ninh gorngv บ้านผาเดื่อ มีคนพูดให้ฟังว่า สมัยอาจารย์ทั้งสองเอายา Naaiv gengh zien เอายาแก่มาให้พวกเขาน่ะ yie hnamv daaih ndau wuov dorh ndie daaih bun mienh gox mienh aac. ให้พวกเขาเลย ยาดี ยาดีมาก liuz bun แก้ไข้ค่ะ แก้ไข้ mv baac ninh benx แก้ไข้ yaac maaih liuz maiv camv nyungc ndie lorqc, jangx dorh mingh เอามาให้พวกเขา ยาดีมาก กินแล้วหายป่วยหายไข้เลย คนฝากถามถึงค่ะ อาจารย์ทั้งสอง Maaih mienh jangx taux mbuo bun nyei ndie yaac jangx taux mbuo liuz, haaix dauh yaac naaic taux mbuo i dauh nyei ka'leic mienh oc. Maaih Meiv Guoqv mienh muoz oc, mv zeiz naaiv maaih from USA, nor gorngv se so glad to see you, God bless nor. Ndau wuov Kaeqv Jiem nyei m'sieqv dorn baac gorngv ขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรให้อาจารย์ทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรง และดีใจมากที่ได้เห็นอาจารย์ทั้งสองค่ะ Ndau wuov Kaeqv Jiem nyei m'sieqv dorn yiem Nikom wuov, Nikom laangz wuov aeqv, ninh gorngv maaih naaiv yiem Taiv deic mbuo gorngv wuov, gorngv se ขอบคุณพระเจ้าที่จัดเตรียมให้ได้มาพบกันอีกครั้ง nor. Se Ziouv Tin-Hungh dorh jienv. Ih muonz naaiv yie hnamv daaih camv dauh mienh hnangv yie nor, mv baac lorqc haiz hnangv jangx mbeix buatc nyei aqv. Lauh mv buatc daaih haaix jangx mv zeiz zien sic nor, oix mingh nanv jienv buoz, oix mingh qam jienv gorngv naaiv za'gengh zien nyei fai nyungc wuov. Aa daaih mingh qam weic oc. Mv duqv gorngv bun yie hanc gorx, yie gengh oix ndaix mingh, haaix yangh nyei deic-bung haic loh. Maaih deix jaax-zei mienh muoz-doic nzengc haiz fiev deix English gorngv se nice to see everyone. Jiex Laa Porn naaic, yie mv baac mv hiuv gorngv Jiex Laa Porn se deix benx haaix dauh. Ndau wuov, daaih daaih benx wuov dauh hnangv ga'naaiv yiem Nikom wuov. Daaih daaih dongh dauh mv bei lorqc, mv baac yie jangx mv cuotv ninh, yiem seix jangx cuotv ninh mienh mbuox. Yungh Wan Naa ni, hiuv duqv Wan Naa. Wan Naa naaic yiem wuov Zingh Kamv nyei, wuov Mungv Naan nyei mienh. Wan Naa nor buatc jiex nyei. Wan Naa naaic, hnangv naaic doqc wuov Wan Naa gorngv wuov ไม่เคยเห็น wuov. Mangc buatc nyei. Buatc nyei. Mv baac yie nzeix dangh yie doqc mingh dangh naaiv ndaamv-jauv. นี่ก็ไม่เคยเห็นหน้า แต่ว่าได้ยินพี่นาลีพูดให้ฟังค่ะ ตอนนี้พี่นาลีกลับไปสิงคโปร์แล้ว แต่คิดถึงมากค่ะ Ndau wuov ninh mv buatc jiex, dauh naaiv ninh gorngv ninh mv buatc jiex, se mangc mbuo i hmuangv, mv baac ninh haiz wuov naaiv Yauz Dorc gorngv taux. Ih zanc naaiv Yauz Dorc yaac taux ziangh hoc nzuonx mi'aqv nor, ninh ziangh hoc nzengc, ninh mv baac nzuonx huaav Singapore deic-bung mi'aqv. Ninh yiem Mungv Naan aac. Yiem Mungv Naan. Kaux lekv yaac aengx daaih ni, kaux lekv mv baac a'jang ninh gorngv taux jangx haic. Kaux lekv wuov muangx daqv nyei, ninh dorh wuov dauh gu'nguaaz wuov, kaux lekv zanc dorng jaa mi'aqv, ninh yiem Zingh Maix. Mv baac ih zanc aengx suiv njiec wuov ndiev mi'aqv, mv bei. zoux gong mi'aqv. Ninh nyei m'sieqv dorn yaac hnamv Tin-Hungh nyei. Maaih jiex zeiz mienh muoz-doic gorngv laengz zingh fin-saeng die mbuo camv, tov Ziouv camv-camv nyei ceix fuqv bun fin-saeng die mbuo i hmuangv oc. Aengx maaih, liuz hiuv duqv fai wuonh se wangh dauh naaiv dauh. Naaiv jaaix, maaih deix naaiv hiuv duqv mv baac maaih deix mbuo heuc Luc Fin. Wuov zanc yiem La'sipv Laangz, ih zanc yie mbuo yiem Meiv Guoqv oc. Yie hneiv duqv buatc fin-saeng mbuo i hmuangv oc. Yie nyei mbuox heuc Luc Fin, wuov zanc yiem La'sipv Laangz nor ninh gorngv aqv. Ih zanc ninh mbuo suiv mingh wuov Meiv Guoqv mi'aqv. Hnangv daaih se gorngv jangx longx nor jangx duqv nyei. Aengx maaih wuov dauh Muangx Zou Hlo ninh gorngv, se maah, yie jangx taux zouv jai orv, meih zouv jai orv bun yie nyanc fai? Ninh gorngv zouv jai orv bun yie nyanc oc. Dongh yie maaih jienv gu'nguaaz wuov zanc, ih zanc caux yie nqaapv fangx naaiv oc. Mv buatc ninh fangx. Dongh ninh maaih jienv gu'nguaaz wuov zanc meih zouv jai orv bun ninh nyanc fai? Gorngv taux naaiv ninh jangx taux ndau waac, dongh Muangx Zou Hlo ninh duqv ninh nyei sieqv nyei ziangh hoc se dorh jienv waac mbuo mienh nyei jiex hnyangx oc, ตรุษจีน wuov. Mbuo mienh nyei ziangh hnyangx naaiv se maaih a'hneiv gorx, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv haic Muangx Zou, bun Muangx Zou duqv dauh sieqv daaih. Jangx duqv taux ih zanc. Se maaih za'gengh a'hneiv gorx, ninh gengh tengx jienv a'hneiv nor. Aengx maaih jaax zeiz mienh muoz-doic aengx fiev gorngv se, God bless you, Pastor nor. Ndau waac, naaic jiem nyei m'sieqv dorn, Ni Kom wuov. Naaic jiem m'sieqv dorn gorngv jangx taux camv haic oc. Maaih ziangh hoc cuotv daaih gorngv Ging-Sou bun yie mbuo muangx oc nor ninh gorngv. Jangx taux meih mbuo. Gorngv se aengx naaiv jaax zeiz mienh muoz-doic gorngv se laengz zingh fin-saeng die mbuo i hmuangv caux, aengx gorngv jienv caux dorh liuz dorh muangx nor, tov Ziouv ceix fuqv bun nor, laengz zingh oc. Nzaaih maaih mienh muoz-doic gorngv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nor. Hitv naaiv maaih camv dauh gorngv yaac jangx nor hoc, mbuo gorngv jienv waac liuz mbuo haaix dauh yaac mv ko lo lorqc, gengh mangc hnangv ziangh horngh nyei sekv nyei. Mv baac za'gengh jangx nyei lorqc, gengh jangx nyei lorqc, bieqc hnyouv mbuo dongh buangh jiex nyei mienh nyei oc, za'gengh jangx taux ninh mbuo. Haaix dauh buangh ninh mbuo yaac hnangv mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv deix nor, mv baac da'faanh mbuo yietv caux ninh mbuo nziaauc, mbuo ziouc hiuv gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mienh. Mbuo zoux ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo zoux daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv haic mbuo nyei waac. Ninh mbuo nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic zoux bun mbuo haiz mbuo ganh naaic jaaix gorngv nyungc waac, yie ganh haiz hnangv nor zoux, maengc za'gengh ceix duqv zuqc mbuo camv nor. Maaih janx muangx oc, ninh gorngv se, Hello Liuz, what language are you speaking? Hello, Gao. Yeah, we speak heavenly language. Yeah, we speak Mien. Naaiv jaax zei mienh muoz, maaih jaax zei janx, ninh naaic daaih. Muangx hiuv nanv dauh naaiv da'liuz doqc gaax jaax zei mienh naaiv, yie guei mengh nor wuov. Yie guei mengh oc. Tov fin-saeng dorc mbuo dauh dauh caux fin-saeng die mbuo daux gaux weic deix yie nyei zuiz camv haic. Ih zanc yie duqv guangc, tov Tin-Hungh, yie duqv gapv gaengv. Tov Tin-Hungh mbuo tengx daux gaux bun yie maaih Ziouv nyei hnamv, muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv yie doqc dorngx nor gengh nyei tov zuiz oc. Naaiv maaih deix mbuo doqc daaih nangc mengh fai hiuv duqv gorngv maaih tov daux gaux weic nor oc. Maaih nyei. Maaih camv dauh nyei mv baac a'jang gorngv taux Muangx Zou hlo wuov, ninh gorngv taux ih zanc ninh nyei sieqv hlo oc, doqc sou yiem ราชภัฏ ndau ndiev maengx Singx Haiv, benx sieqv aqv, duqv 21 hnyangx nyei dorngx aqv. Liuz zanc ninh nqaapv fangx naaiv, mv baac yie hnamv daaih se maaih mbuo mv buatc mv baac lorqc, mv baac ninh gorngv ninh mv dauh sieqv se ih zanc caux ninh nqaapv fangx naaiv se benx ninh nyei Facebook nyei profile nyei fangx aqv. Jiu-baang, นิคม jiu-baang, ninh gorngv นิคม jiu-baang dauh dauh jangx taux mbuo, ninh gorngv นิคม jiu-baang ทุกท่านฝากความคิดถึงให้อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ Ndau wuov Kaeqv Jiem nyei sieqv dorn aqv. Ih zanc Kaeqv Jiem mbuo i hmuangv mangc jiu-baang, ninh mbuo benx jiu-baang bieiv. Ninh mbuo goux jiu-baang tengx jienv camv nyei. Jiex zeiz mienh muoz-doic oc, gorngv se fin-saeng mbuo yietc zungv caux Tin-Hungh mbuo dongh yiem oc nor oc, laengz zingh camv haic. Maaih daaih jiex zeiz gorngv Ziouv bun fuqv mienh yiem haaix norm guoqv, yaac bun fuqv haaix dauh gorngv mienh waac. Mbuo gorngv mienh waac naaic, mbuo gengh nyei duqv fuqv camv. Zanc dauh naaic jiem dorc mv baac gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun sai-diex sai-mangc mbuo i hmuangv naaic jiem la'sipv laangz wuov. Maaih za'gengh mienh muoz-doic gorngv se tov Ziouv ceix fuqv bun aa die aa maa mbuo camv oc nor oc. Naaiv aengx corc maaih jienv doqc jienv mienh nyei nor, mbuo aengx doqc jienv mienh, Fu^lon Sai-Diex mbuo corc jiu tong muangx jienv nyei fai, fai an njormh aqv. Muangx jienv aqv. Hnangv naaic muangx jienv nor mbuo gunv doqc jienv mingh. Naaiv corc haiz nyei muangx aqv, maiv doqc. Mv zeiz naaiv ninh leih mv go nzengc gorngv ninh mbuo, ninh gorngv mv dauh liuz se waangh nor a'jang yiem mv baac ni. Nor hnangv naaiv oc, nor mbuo camv nyei mienh muoz-doic mbuo gunv fiev jienv maaih deix Meiv Guoqv mienh fiev gorngv se yie mbuo mangc nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc nor oc nor. Naaiv daaih meih zengx dorc gorngv dieh hnoi aengx daaih nor ninh gorngv aac, meih zengx dorc wuov jiex baav naaic orn mienh jiex dorn naaiv nor gorngv dieh hnoi aengx daaih nzunc nor ninh gorngv.